Уӕ изӕр хорз. Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ комкоммӕ фӕныхас кӕнӕм Ирыстоны хъӕуты уавӕрыл. Ӕмткӕй кӕд цард алы ран дӕр иухуызон у, уӕддӕр кӕцыдӕр рӕтты лыггӕнинаг фарстатӕ вӕййынц бирӕ, иннӕ рӕтты та зынгӕ къаддӕр. Цӕимӕ баст у уый адӕмимӕ, администрацийы куыстимӕ ӕви географион бынатимӕ? Уыцы фарстӕн абон дӕр бацархайдзыстӕм дзуапп ссарын. Цы хъӕуы кой кӕндзыстӕм, уымӕн йӕ царды уавӕртыл куы афӕлгӕсӕм, уый фӕстӕ. Авг ӕмӕ салд цадтӕ. Ацы дзырдтимӕ бӕттынц Ӕрӕфы районы сӕйраг хъӕу Цыколайы равзӕрд. Афтӕ у ӕви нӕу, уый ныртӕккӕ раиртасдзыстӕм. Стӕй авгӕй дӕр спайда кӕндзыстӕм, ома нӕ камерӕты ӕвгтӕй. Ӕмӕ равдисдзыстӕм, хъӕу куыд цӕры, уый. Цыколайыл та ныхас кӕндзыстӕм бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Айдарты Ибрагимимӕ. Уый у нӕ уазӕг Ибрагим, дӕ изӕр хорз. Кезӕры хорз. Уӕдӕ ма зӕгъ, Цыколайы ном йӕ равзӕрст цӕимӕ баст у? Чколайы ном равзӕрст баст ӕй ес къуар верси. Еу киунугутӕмӕ гӕсгӕ еу кӕсгон ахургонд куд загъта, уомӕй Чико, зӕгъгӕ, гурджаг дзурди хӕццӕ баста стекло авгӕ. Фал е ӕнхӕст раст нӕй, уой туххӕн ӕма иннӕ ахургӕндтитӕ куд зӕгъунцӕ, уомӕ гӕсгӕ ногъайаг номбӕл ӕй бӕттунцӕ Учкола, зӕгъгӕ. Уч ӕртӕ кола, уой ба дууӕ версий ес. Еумӕ еуемӕ гӕсгӕ цадӕ загътонцӕ, иннемӕ ба туппуртӕ. Туппур. Мазуттар цы уыди? Арастар ба ӕй ногъайаг номмӕ гӕсгӕ учкола туппуртӕ ес, ӕртӕ туппури ес арабони. Майбал хечи ном байзадӕй учкола ма исчукола. Туппурума обӕутты. Обӕутты дзы нырдӕр нырдӕр дзы арабумма анцӕ цадты та дзы нӕй. Нӕ ес цадтӕ. А, уӕдӕ уӕд уыимӕ ӕвӕццӕгӕн басты. Обӕуттимӕ обӕуттыл ныллӕудзыстӕм, нӕ? Уымӕ гӕсгӕ ӕртӕ ӕртӕ туппуримӕ чукола, учкола. Ногъайаг номӕй кусы. Бамбӕрстам. Хорз, Одины фарста. Уый дӕр у ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕппынӕдзухдӕр цы фарста раттӕм, уый цавӕр хорздзинӕдтӕ ӕрцыди Цыколайыл фӕстаг рӕстӕг? Фӕстаг рӕстӕг сӕ ку райсӕн Чиколай чи хуарз гъуддӕгутӕ ӕрцудӕй, чи ес дзӕбӕх гъуддӕгутӕ ка ӕрцудӕй, е фиццагидӕр дони хӕтӕлтӕ ке раййивтонцӕ. Ея. Берӕнсте ӕййивд нӕ цудӕнцӕ 57 годте конд ӕрцудӕнцӕ ма уӕдӕй нурмӕ ба базӕронд ӕнцӕ ма еу рауӕн стонионцӕ иннӕ рауӕн. Ма сӕ баййивтонцӕ. Ӕппӕт хъӕу дӕр Ӕмбурд гъӕуи дӕр ӕййивд ӕрцудӕнцӕ, уой ӕнуй кӕчи рауӕнти ма на адтӕй, хеуордӕмӕти дӕр ма рауагътонцӕ, ма е хъӕбӕр устур гъуддаг ӕй. Уой ӕнуй ба се еу многоквартирный хӕдзарӕ скодтонцӕ. Мӕнӕ кӕбӕл фӕццӕунцӕ переселение из ветхого жилья гъеуоми. Уой искодтонцӕ. Ма е дӕр дин еу хуарз гъуддаг. Уой ӕной нӕмӕ стадиони ремонт кӕнунцӕ на центральный стадион. Мӕнкъӕй мини-футбольный поле скодтонцӕ нӕуӕг ачанзӕй ачанзӕй создавать кодтонцӕ уой дӕр. Уой ӕной ма нин нӕ галуан дворец культуры кай уой дӕр нин ремонт кӕнунцӕ ма дӕр хъӕбӕр хуарз гъуддаг ӕй. Еруал дӕхӕдӕг цалынмӕ нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕджытӕм нӕ рахызтыстӕм, уӕдмӕ нӕ ӕппӕты тынгдӕр омлыккӕнинаг фарстатӕ цавӕртӕй? Уӕхӕнттӕ берӕ нцӕ. Берӕ нцӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, фиццагидӕр кусти бунӕттӕ ке нӕййес. Хейӕ, фиццагидӕр уойӕн уой ба цӕкунимӕ хъӕбӕр берӕ уод. Мӕнӕ дзӕгъӕл куйтӕн ӕма ке хӕтунцӕ, етӕ. Нӕ нӕдтӕ дӕр гъо кӕнунцӕ сӕ, фал ма сӕмӕ ӕркӕсуйнаг ес. Уоми дӕр ремонт кӕнуйнаг ма нцӕ. Хорз, уӕд сӕм сындӕггай рахизтыстӕм, нӕ радыгай сыл ӕрдзурдзыстӕм. Ды цы загътай, уыцы хабӕрттӕ систой нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзынӕн, кусын ӕм комкоммӕ бастдзинады телефон, мӕ бон у ӕрбадзурын не студимӕ. Номыртӕ уынут уӕ экрантыл, кӕд уӕм истӕвӕр фарст сӕвзӕрди, уӕд та бафси ӕрбадзурут мӕ сӕм Айдарты Ибрагиммӕ ратдзыстӕм. Ныр та уал бакӕсдзыстӕм нӕ цыбыр ӕрфарстмӕ, уӕвгӕ ӕрфарст схонӕн нӕй, у цыбыр ӕрмӕг, байхъусӕм Цыколайы цӕрӕгмӕ, фӕстӕ ныхас кӕндзыстӕм, та бафси кӕсӕм. Чколайӕн была рӕстӕгӕй дзӕбӕх бакуыстонцӕ чанс, мӕнӕ нур кӕнӕн центральный гъӕунг. Нӕ гъӕуккаги номбӕл Арсени Фадзайти май кӕнунцӕ хъӕбӕр дзӕбӕх. Начинат ӕй ведение комитета. Комитет дорожного хозяйства. Мӕнӕ чанзайтонц кӕнун, кӕнунцӕ дуванжи. Мач кӕнгӕ ба кӕнунцӕ мӕнӕ хеддӕр нӕ фӕсте дӕр урх кодтонцӕ, капитальный ремонт кодтонцӕ дзӕбӕх. Основной зӕронд асфальт ка адтӕй, уой дӕр исистонцӕ. Ну, алкӕми нӕма. Иннӕ анз ба ку фӕгъгъардӕр, уӕдта уже райдайӕни кӕронмӕ кӕндзӕнцӕ. Дӕргъӕ около 2 километров. Фиццагидӕр рӕстӕги фӕккӕнӕн скъолатӕмӕ, садиктӕмӕ, общественный важныйдӕр кӕнци объекттӕмӕ фӕккӕнӕн, больницӕмӕ. Еу рахизги ба нӕ бумаг фӕудта, уже иннӕ гъӕути дӕр байархайӕн, скъолай нӕхем дӕр байархайӕн. Рӕстӕги нӕ хъӕртуй, нӕ хъӕртуй, хъӕбӕр нӕ хъӕртуй адӕм дӕр ӕй лӕдӕрунцӕ, фал нӕ бон куд ӕй уоцӕрайваз байваз кӕнӕн. Кысма Ибрагимир мах федтам тынг рӕсугъд фӕндаг, ног конд, аив, асфальт дӕр дзӕхъын ног, фӕлӕ уый мах систам ног кӕй скодтой уыцы асфальт, нӕ? Фӕлӕ нӕ уацхӕсджытӕ Соколайы куы уыдысты, уӕд нын цӕрджытӕ афтӕ бафӕдзӕхстой, хорз-иу бафӕрсут, зӕгъгӕ, фӕндӕгтӕ нын кӕд скӕндзысты, уымӕн ӕмӕ иннӕ фӕрсаг уынгты асфальт у кӕнинаг, фӕндӕгтӕм базилын хъӕуы. Уыцы уавӕры ивд кӕд ӕрцӕудзӕн ӕмӕ сыл кусын кӕд райдайдзыстут? Уой мӕнӕ куд загътон, дони хӕтӕлтӕ нин ку баййивтонцӕ, уӕд е хуарз гъуддаг адтӕй, фал сӕ фӕсте ба нӕдтӕ конд не рцудӕнцӕ. Ма хъӕбӕр лӕгъуз уавӕри иссӕнцӕ гъӕуи нӕдтӕ. Рацӕмӕй анзӕй-анзмӕ сӕ сабургай кӕнунцӕ нӕдтӕ. Мӕнӕ нур нӕуӕг анзмӕ гъавунцӕ Ломоносови гъӕуонг Мухабутуеве Баликоеви уӕнгӕ скӕнун еу, удта Албегонова гъӕуонг Фадзаевӕй Цориеви уӕнгӕ. Цориеви номбӕл ка уой скъолатӕмӕ мӕнӕ куд загъта мӕ разӕй скъолатӕ, больничтӕмӕ кӕчи гъӕунгтӕбӕл цӕунцӕ, уони асфальт искӕнунмӕ сӕ гъавунцӕ, асфальт ниввӕрунмӕ. Иннӕ нӕдтӕбӕл ба балхурӕй сӕ ӕррӕстӕ кӕндзӕнцӕ. Ӕхца ей нӕ хъӕртунцӕ сӕ дзубандимӕ гӕсгӕ, куд цӕйбӕрцӕ уа, уомӕ гӕсгӕ. Мон фӕндӕгтӕ кӕнынмӕ ӕххуыс район кӕнӕ республикӕ кӕнӕ ӕви уӕхи хардзӕй кӕнут? Нӕ, кӕнгӕ сӕ республикӕ фулдӕр дӕттуй, удта район, район. Нӕдтӕ райони барӕнцӕ нӕдтӕ мӕн район кӕсуй ма сӕ е кӕнуй. Гъӕутӕ нӕ кӕнунцӕ нӕдтӕ. Ма ир цы мунгты кой ракодтай, нӕ уыдон хӕстӕгдӕр рӕстӕг зӕгъыс ног азмӕ Нӕуӕг анзы сӕ райдайдзӕнцӕ кӕсун, нӕуӕг анзы сӕ уже райдайдзӕнцӕ кӕнун. Ма уӕд боныхъӕдоны бахъыгдардзӕни, уымӕн ӕмӕ кӕцыдӕр хъӕуты та афтӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ уалдзӕджы райдайдзыстӕм кӕнын ныртӕккӕ боныхъӕды ӕвзӕр у, зӕгъгӕ. Сымах уӕ асфальт ӕцӕгӕн ног хуызы уыдзӕн, стӕй уӕ кусӕнгӕрзтӕ дӕр асфальт кӕмӕй ӕвӕрдзыстут, уый? Гъӕуама кӕнгӕ сӕ куд фӕккӕнунцӕ, район тендер объявить кӕнуй мӕн хечи гъӕунгмӕ, ма сӕ нур гъӕуама уалдзӕги уалдзӕги райдайунцӕ тендер объявить кӕнунцӕ. Е кӕдмӕ цӕуа, уӕдмӕ мӕйӕ мӕйӕ мардӕг рацӕуй, ма ку фӕгъгъӕр уа, удта сӕ райдайдзӕнцӕ кӕнун, цӕмӕй асфальт дӕр ӕрӕстӕги ниввӕрунцӕ, алчидӕр уазалтӕ майдӕмӕ куд нӕ хъӕртӕ. Ӕз дӕр раст нӕ бамбӕрстон, уӕдӕ афтӕ банхъӕлдтон, ӕмӕ ног аз куы фӕуа, уӕд январы вӕрын райдайдзыстут асфальт. Нӕуӕг анзмӕ нӕ ку райдай, гъо, уалдзӕги райдайдзӕнцӕ тендер, е мӕйӕ кӕдмӕ цӕуа, уже куы фӕгъгъӕртт, уӕддӕр райдайдзӕнцӕ косун. Бамбӕрстон. Хорз, иннӕ фарста ма уӕд рахиздзыстӕм. Хъӕуы цӕрджыты арӕхдӕр фӕтыхсын кӕнынц фӕндӕгты, доны фарста, доны фарста загътай лыггонд ӕрцыди. Брӕтты ӕмӕ уынджы цырӕгътӕ, уымӕй ахсджиагдӕр сын ницы вӕййы. Скъолайы уыцы хъуыддагимӕ, брӕттимӕ, стӕй уынджы цырӕгътимӕ уавӕр куыд у? Чырӕгъти хӕццӕ еуей дӕр фӕммиронхӕй зӕгъун, мӕнӕ нӕуӕг анзи гъӕу гъӕуи бай программӕ адтӕй ма гъӕуи баййафтан мин фулдӕр чырагъи исӕцӕфсуй уличное освещение ке Май барохс кодтан, куд адтӕй, раздӕрти куд адтӕй, уотӕ нӕбал ӕй. Уой ӕгасӕй дӕр зӕгъдзӕнцӕ алли Кӕцы уынгты ма, цал уынджы ма хъӕуы цырӕгътӕ сӕвӕрын? Базилын. Ма ивӕрд се, алкӕмӕ дӕр ивӕрд ӕй чырӕгътӕ. Чырӕгътӕ ниввардтан хъӕбӕр берӕ. Ома дзы алкӕм дӕр рухсимӕ судзы, нӕ? Уӕдӕ уым брӕтты ласӕн машинӕ дӕр и, уым дӕр къуылымпыдзинӕдтӕ не ййафынц цӕрджытӕ? Ес, уоми ба ӕййафуй ма не, кӕми не ӕййафуй. Уогӕ Машинӕ цӕуй ӕ рӕстӕгбӕл алли къуӕре ма график конд ес, ма алли гъӕунгтӕбӕл кӕбӕл куд уотӕ цӕуй. Фал нӕмӕ едетӕ нӕ хъӕртунцӕ, мӕнӕ гъӕуи кӕрӕнтти кӕми ниввӕрунцӕ бункертӕ, цӕмӕй уордӕмӕ Адӕм сӕхуӕдӕг хӕссуй? Сӕхуӕдтӕ нӕ. Нӕдтӕбӕл ка цӕуй, етӕ сӕ кумӕ рандӕ кӕнунцӕ сӕ уӕхӕн нӕ ма хӕлеугонд цӕуй нади рӕбунтӕ. Ма сӕ рацӕуӕнти гъӕуй ниввӕрун. Уӕддӕр кӕдзосдӕр. Мо каст цӕмӕ у? Цӕуылнӕ сӕвӕрынц? Цӕмӕннӕ сӕ ӕвӕрунцӕ, уомӕй дӕр бункертӕ нӕ хъӕртунцӕ зӕгъунцӕ. Ма нин айразӕй министр экологи Мамиев Чермен е нин зӕрдӕ байвардта, ӕз уин 15 бункери гъӕуӕн искӕндзӕнӕн. Уый кӕд уыдзӕни? Мӕхецӕн мах дӕр фӕсзӕгъунцӕ ӕдзагъд ӕнхӕст кӕнуй. Мӕхецӕн гъӕдӕй сӕнхӕст кӕна ма нин радта. Ома, ӕнхъӕлмӕ кӕсут, нӕ? Мӕн афтӕ йӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕн нӕй? Ес, цӕмӕннӕ, цӕмӕннӕ загътан, уый дӕр ин загътан. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ нӕ ӕрхъуыды кӕнут, нӕ? Мӕнӕн кӕд нӕ нӕ басайа? О, цас ӕнхъӕлмӕ кӕсут ныр? Нурма еу дууӕ мӕйи ӕнгъӕлмӕ кӕсӕн. Дууӕ мӕйы? Мӕнӕн кӕсджан. Хорз. Дарддӕр иннӕ фарста, фарста нӕ фӕлӕ видеоӕрмӕг рахиздзыстӕм ацы хъуыддаг дӕр рынчындоныл рдзурдзыстӕм. Ныртӕккӕ рынчындоныл уый Цыколайы цӕрджыты уӕвгӕ районӕн у риссаг, бирӕ йыл дзырдтой. Бакӕсӕм ӕрмӕгмӕ, табуафси фӕстӕ раздӕхдзыстӕм не студимӕ. Ирӕфи райони сӕйгӕдони фӕстаг цалдӕр анзей дзурддаг. Гъӕуи цӕргутӕн арази кодтонцӕ, ниййерӕни хайадӕ ӕхгӕд ке ӕрцудӕй, уой хӕццӕ. Хумӕтӕг адӕн гъаст кодтонцӕ уӕлдӕр хецауадӕмӕ дӕр, фал дохтиртӕмӕ ечи гъуддагмӕ ес сӕхе цӕстингас. Лӕмбунӕг ку расагъӕс кӕнай, уӕд адӕми зӕрдӕмӕ еци гъуддаг нӕ бацудӕй. Е еуӕрдигӕй. Иннердигӕй бабӕй медицинон организацитӕ хеуӕхӕн уавӕри ивӕрдӕнцӕ ма ӕхца сӕ зарплатӕн дӕр, сӕ алли гъуддагӕн дӕр, цӕмӕй сӕхе дарунцӕ, уой туххӕн ӕхца косунцӕ сӕхуӕдтӕ. Махӕн ба нурудтон кай уоми косгӕ кодта цуппӕрдӕс адӕймаги. Дохтири хӕццӕ финтдӕс адӕймаги. Мӕйӕ ба се мӕйин ӕндӕр ба се райгуридӕ кӕми дууӕ, кӕми ӕртӕ. Кӕми цуппар. Дарото мӕхе оправдывать кодта. Чиколай сӕйгӕдони косуй хирургия, терапия, хуӕцгӕ ӕма сувӕллӕнтти хайӕдтӕ. Нӕ си ес ӕрмӕстдӕр хъурти дохтир, психиатр ӕма нарколог. Уой хӕццӕ ма райони сӕйгӕдони нӕбал кӕнунцӕ операчитӕ дӕр. Бӕллицӕ гъӕуагӕй хирургмӕ. Ӕхсӕвӕ нӕбухсгӕ сӕйгитӕ ку ӕрбахауй ардӕмӕ, уӕддӕр сӕ рарветунцӕ Дзӕуӕгигъӕуи республикон сӕйгӕдонӕмӕ. Чиколай сӕйгӕдони ес сӕрмагонд тагъд ӕнхуси машинӕ, кӕцими ес ласӕн инфаркт кенӕ ба инсульт кӕмӕ рауадӕй, ечи сӕйгити. Ами ма косуй 13 ӕригон дохтири дӕр. Етӕ дӕр федералон программӕмӕ гӕсгӕ райстонцӕ миллионтӕ ӕма косунцӕ ами. Адӕни ӕнцондзийнадӕн ами ес ультразвук, рентген, маммографи, дӕндӕгути рентген ӕма кардиографтӕ. Сӕйгити хъӕбӕрдӕр багъӕуй, конечно, хуасӕ. Мах хъӕбӕр архайӕн, куд нӕмӕ уа ести. Фал еуӕй-еу хатт ба хеуотӕ рауайуй ма алкӕд нӕ фӕууй ӕгас хуастӕ. Нӕхуӕдтӕ ке бакосӕн, чихцӕ бакосӕн, еумӕ хуасӕ дӕр ӕлхӕнӕн, хуӕруйнаг дӕр ӕлхӕнӕн, газбӕл дӕр федӕн, донбӕл дӕр федӕн, светбӕл дӕр федӕн. Хо, нӕхуӕдтӕ республикӕ нин хеци гъуддаги нуртӕккӕ нечи ӕнхус кӕнуй. Сӕйгӕдонӕн ӕ уавӕртӕ лӕгъуз исхонӕн нӕййес, фал хайадӕмӕ гъӕуй базелун. Бӕстон цалцӕггонд рагӕй дӕр нӕбал ӕрцудӕй. Бонигон чи сӕйгитӕ ӕрбацӕунцӕ капельничитӕ ма уколтӕ искӕнунмӕ, уонӕн ес хецӕн инсӕй хуссӕни. Фал дохтирти ӕнхус арӕх ке багъӕуй, етӕ ба ачи бунатӕй ӕнцӕ боз. Мӕнӕ Надифа куд уотӕ. Сӕ бон чи уомӕй нӕ ауӕрдунцӕ сӕ хъаурӕ нӕ ӕвгъау кӕнунцӕ, уотемӕй косунцӕ, хъӕбӕр дзӕбӕх нӕмӕ кӕсунцӕ, сӕ бон чи уй. Ӕртӕмӕй рацӕуй, дууӕмӕй рацӕуй дӕр бахаун. Ма мӕбӕл хъур-хъур дӕр нӕ кӕнунцӕ, уӕддӕр мӕбӕл бачи нӕ кӕнунцӕ, ма Хуцауи исарази уӕд. Дигоргомӕй сӕйгитӕ дӕр арӕх фӕдздзӕбӕх кӕнунцӕ сӕхе Чиколай. Датети Афай цӕруй устур Дигори ӕма арӕх ӕрцӕуй е нӕнездзийнадӕ фӕххуӕздӕр кӕнунмӕ. Ӕ тухстӕй фадӕттӕ ке нӕ хъӕртуй хумӕтӕг адӕнӕн, уобӕл. Аптека абуатыуат уаруни сӕхсӕх уаруни мӕнӕ ниццӕудзӕй мӕгур сӕйгӕ. Ма балхӕндзӕй. Ма центрмӕ цӕуни бӕсти ху лӕг 70 рублей нӕ фӕммӕгур уосӕй. Фал дӕр ардуква, бӕллицӕ цӕййафи унӕй. Ирӕфи райони тагъд ӕнхуси бӕстихай конд ӕй хецӕнӕй. Ӕригон, фал сӕ кустбӕл ӕновуд дохтиртӕ ӕнхуси цӕунцӕ райони берӕ гъӕутӕмӕ. Ӕрӕги ӕрцудӕй ӕййивддзийнӕдтӕ. Кӕд раздӕр тагъд ӕнхуси диспетчертӕмӕ адтӕй ӕррӕстӕ бадзорӕн 03-мӕ, уӕд нур бадзорун гъӕудзӕнӕй Дзӕуӕгигъӕумӕ. Етӕ ба сӕ иуардзӕнцӕ сӕхуӕдтӕ гъӕутӕбӕл. Кӕд нӕуӕгдзийнӕдтӕ адӕни пайдайӕн конд ӕрцудӕнцӕ, уӕддӕр къулумпи кӕнуй дохтирти. Арӕх горӕттаг диспетчертӕ раст нӕ ниффинсунцӕ муггӕгтӕ ӕма гъӕунгти нӕмттӕ ӕма сӕйгити иссерунбӕл рацӕуй берӕ рӕстӕг. Зиндзийнӕдтӕ баййафӕн уой медӕги ма фӕууй ма хуастӕй ӕнхӕст нӕ фӕхъхъӕртан, алли хуастӕ нӕмӕ нӕ фӕхъхъӕртуй. Нӕ машинттӕ нур нӕмӕ еу нӕуӕгдӕр машинӕ ес, фал не ннӕ машинӕ ба уже дзӕвгарӕ рӕстӕг линибӕл хӕтуй ма уже арӕх басӕттуй, фӕууй ма вызовмӕ, срочный вызов ма нӕ машинӕ ба не ркосуй, ма уой фӕдбӕл бывает опоздание на вызов. Кӕд Ирӕфи райони сӕйгӕдони берӕ цӕмӕдӕрти гъӕуагӕ, уӕддӕр ӕй адӕнӕн уарзон. Сӕхердигӕй дохтиртӕ сӕ хъаурӕ не вгъау кӕнунцӕ ӕма сӕ бон цӕйбӕрцӕбӕл, уойбӕрцӕбӕл сӕ куст ӕнӕзийнадӕй ӕнхӕст кӕнунцӕ. Саулохти Лана, Кодзати Заурбек, Епхити Казбек, Осетия, Ирыстон. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах кӕсут программӕмӕ комӕй-коммӕ. Мӕ бон нӕ цӕст ахастам мах Цыколамӕ. Не студийы та ис хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Айдарты Ибрагим. Уӕ бон нӕм у уӕ фарстытӕ раттын, уый тыххӕй нӕм кусы комкоммӕ бастдзинады телефон номыртӕ уынут уӕ экрантыл. Дарддӕр мах ныхас кӕнӕм рынчындоны тыххӕй. Федтам мӕнӕ ныртӕккӕ нӕ цӕстуынгӕ ӕрмӕг ӕмӕ дзы дохтыртӕ дӕр зӕгъынц, зӕгъгӕ, адӕм хъаст кӕнынц бирӕтӕ, нӕ? Сыхгӕдтой дзы цавӕрдӕр хайӕдтӕ, арӕндон, стӕй ма дзы хирургия дӕр нал и. Мӕ хъӕуккаг адӕймаджы бамбарӕн и, уымӕн ӕнцондӕр у районӕй дард ма ацу, афтӕмӕй ӕрбацмӕ де нӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕ, уымӕн ӕмӕ горӕтмӕ куы цӕуай, уӕд хӕдзары куыстыты та куыд уыдзысты? Фосмӕ базилын хъӕуы, бинонтӕм афтӕ дарддӕр. Ирӕ цы ногдзинӕдтӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы нӕ, дӕумӕ куыд районы цӕрӕг, куыд республикӕйы цӕрӕг, дӕумӕ куыд кӕсынц уыцы хабӕрттӕ? Хорз сты, ӕвзӕр сты, цӕрджытыл куыд зынынц? Мӕнмӕ гӕсгӕ, районӕн нӕхемӕ ку айда алчидӕр, уӕд адӕнӕн хуӕздӕр ӕй. Уой туххӕн ӕма гъӕуй горӕтмӕ цӕунмӕ дӕр алке бон нӕ фӕууй, нӕ ин фӕууй ӕ уавӕртӕ нӕ фӕуунцӕ хӕдзари фонс ка даруй, дӕр ӕй кӕмӕн ниууадздзӕнӕй фонс ку байдеуа. Но иннердӕги бабӕй кӕд горӕти еу рауӕн сӕ ӕмбурд кӕнунцӕ ма хуӕздӕр специалисттитӕ ес ма хуӕздӕр цӕстӕй ракӕсдзӕнцӕ сӕйгӕмӕ. Уый бабӕй вот хуыздӕрӕй уордӕмӕ горӕт. Ир афтӕ зӕгъынц, нӕ хъӕуы цӕрджытӕ уымӕ дзырдӕн зӕгъӕм тыхст рынчын ӕмӕ йӕ бахъуыди горӕтмӕ ласын. Ӕмӕ афтӕ дӕр цӕуы ӕмӕ гӕррӕджиау фӕвӕййы. Цалынмӕ фӕндагыл рӕстӕг ацӕуы, уӕдмӕ ахӕм къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр. Фӕууй, фӕууй. Ма уой туххӕй куд зӕгъон, гъӕуи кой дӕ, уӕд хуӕздӕр ӕй. Ечи экстренный службити хотя бы куд уонцӕ. Ма еуӕхӕн ӕвеппайди гъуддаг куд уа, городмӕ куд нӕ ласонцӕ, фал ин гъӕуи медӕги ӕхеми. Ибрагим, рынчындоны хабӕрттӕ нӕ дӕумӕ нӕ хауынц, уыйбӕрц районмӕ дӕр нӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министрадмӕ нӕ, фӕлӕ уӕддӕр ды уыцы хъӕуы цӕрӕг дӕ, йӕ сӕргълӕууӕг дӕ. Тагъды хуысы службӕйы машинӕ, ис дзы дыууӕ машинӕйы? Ӕртӕ машинӕ. Ӕртӕ. Мӕ дзы иу тынг ӕвзӕр уавӕр, зӕронд. Ӕмӕ, дам, сыгъдӕгӕй дзырдтой, нӕ дохтыртӕ хатт афтӕ рауайы ӕмӕ байрӕджы кӕнӕм, цалынмӕ машинӕйыл, уыцы машинӕйыл фӕцӕуынц, уӕдмӕ сӕтгӕ дӕр акӕны ӕмӕ рынчыны сӕ бон сдзӕбӕх кӕнын нал вӕййы. Ног машинӕйы тыххӕй уын исты зӕрдӕ ӕвӕрынц? Нӕуӕг машинтӕ син раттунцӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ, фал се гъуддаг цӕй медӕги нӕ райони кӕд адӕм мӕнкъей цӕруй, уӕддӕр площадь ба устур ӕй, район устур. Ма еу машинӕ хонхмӕ ку рандӕуй, иннӕ машинӕ Лескенмӕ ку рандӕуй, уӕд нӕбал фӕхъхъӕртунцӕ, кӕд ма е фӕстӕмӕ здӕха, уӕд еуӕнгӕ еске ку дзора, уӕд нӕ фӕууй машинӕ, нӕбал фӕуспел. Соколай цы ӕртӕ машинӕйы, тагъд ӕххуысы машинӕтӕ, уыдон кӕмӕн лӕггад кӕнынц? Ӕгас районӕн дӕр кӕнунцӕ хетӕ. Уӕртӕ хохмӕ дӕр уыдон Хохмӕ дӕр уордӕгӕй цӕунцӕ, Лескенмӕ дӕр, Дӕргъӕвсмӕ дӕр, Сурхдигорова, алли, алли гъӕумӕ дӕр еугурдӕгӕй цӕунцӕ. Ма мӕнӕ нур син идес кодтонцӕ, централизованно сӕ горӕтмӕ равардтонцӕ, ма еуӕрдӕги отдзӕгъунцӕ хуӕздӕрӕй, цӕмӕ гӕсгӕ. Гъома хечи машинттӕ ку рандӕуонцӕ гъӕутӕмӕ. Ма звонок ку рбацӕуа, уӕд ку нӕ уа машинӕ, уӕд иннӕ районӕй дӕр машинӕ рарветдзӕнӕн. Ма еуӕрдӕги уӕд атигъо ку рагъуди кӕнай хуӕздӕр. Ну иннердиги бабӕй фулдӕр машинтӕ райони нӕхецӕн ку раттонцӕ. Удта Ма куыд хӕстӕгдӕр у иннӕ районӕй ӕрбацӕуын? Нӕхемӕ ку Уымӕ дӕр уый кой кӕнын у. Хъӕуты, хӕххон хъӕуты дӕр вӕййӕм, не сфӕлдыстадон къорд уырдӕм дӕр ссӕуы, ӕмӕ уым цӕрджытӕ афтӕ зӕгъынц, раздӕр хуыздӕр уыди. Ермын ацы ног системӕмӕ куы нӕ рахызти, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабаз йеуӕд, уымӕн ӕмӕ машинӕтӕ дӕр фӕкодтой ӕмӕ хи районыл фылдӕр хӕссыдысты машинӕтӕ дӕр, дохтыртӕ дӕр дзы фылдӕр уыди. Ер уыцы амбулаторитӕ дӕр ӕмӕ фельдшерон пункттӕ дӕр афтӕ къаппа-къуппагонд не рцыдысты, ӕмӕ адӕм уымӕй тыхсынц. Куыд дӕм кӕсы, районӕн адӕмӕн ёсы фарстатӕ ӕмӕ хъастгӕнгӕйӕ сахадын у сӕ бон, цӕмӕй цавӕрдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ивд ӕрцӕуой? Ӕмӕ адӕмӕн куыд хуыздӕр у, цӕмӕй афтӕ уӕддӕр цыдӕр ног домӕнтӕ, хабӕрттӕ ӕрхъуыды кӕной? Куыд хуыздӕрӕй... Сымахӕн уӕ бон сахадын у уыцы хъуыддагыл, цӕмӕй ивддзинӕдтӕ ӕрцӕуой? Нӕ бон махӕн чи уа, уый искӕнджынӕн, адӕни фарсмӕ халкддӕр радзорджынӕн, мах ӕй чи гӕнгӕ фӕууй, уый кӕнӕн. Ецгомӕ зӕгъун ку гъӕуа рарветун, уӕд рарветӕн. Ма зӕгъӕм, сымах ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадӕн фӕдзурут, мӕнӕ ивд куы рцыди, уӕд нӕ уавӕртӕ, рынчынты уавӕртӕ февзӕрдӕр сты. Зындӕр сын у кӕнӕ медицинон ӕххуыс райсын, кӕнӕ та рынчындонмӕ афойнадыл бахауын. Йӕ уым ахӕм цаутӕ вӕййы? Фӕууй, фӕццӕгъунцӕ. Айразӕй уӕхӕн гъуддаг нӕма адтӕй, ма сӕ хечи гъуддаги туххӕй фӕндадтӕй адӕни рамбурд ун. Гъӕуе сходки фӕххонунцӕ гъӕуи ӕмбурд ӕрскӕнунмӕ ма хечи фарста есунмӕ. Больницӕй цӕмӕй есунцӕ адӕн адӕнӕн зин цӕуӕн уодзӕй. Ма кӕд гӕнӕн ес, уӕд нӕуӕгӕй райони Чуколай медӕги ниввӕрӕнтӕ искӕнӕнтӕ. Ма цӕуылдӕр ӕнцадысты, уӕддӕр рынчындонӕн йӕ фидӕн цавӕр уыдзӕн? Уоми бабӕй Мӕнӕ куд игъустан, сӕхуӕдтӕ куд зӕгъунцӕ, уомӕ гӕсгӕ етӕ бабӕй уод зӕгъунцӕ ма централизаци си ку уа, уӕд хуӕздӕр ӕй, уой туххӕн ӕма уоми хуӕздӕр дохтиртӕ ӕма хуӕздӕр бакӕссӕнцӕ сӕйгӕмӕ. Уотӕ бабӕй ӕй дзорунцӕ дохтиртӕ. Мой ба бакӕсун гъӕуй, рӕстӕг гъӕуама рацӕуа еумӕгӕй мах байӕвзарун гъӕуй, атӕ хуӕздӕр адтӕй, атӕ хуӕздӕр ӕй. Ома кӕцыдӕр дохтыртӕ уыдзысты горӕтмӕ сӕ ласдзысты, чидӕртӕ та баззайдзысты Цыколайы. О, Хорз бамбӕрстон. Иннӕ ахӕм видеоӕрмӕджы ма уыди, хъӕууон дохтырмӕ гӕсгӕ уым кусы 13 ӕрыгон дохтыры. Уый хорз хъуыддаг у, нӕ? Мӕ кӕцӕйты цӕуынц? Се рдӕгӕй Чуколайы. Чуколайы уӕнтӕ. Иннӕ ба иннӕ гъӕутӕй цӕунцӕ, фал куд загътонцӕ, уотӕ уӕддӕр си нӕ хъӕртуй, хъурти дохтир си нӕййес. Ма цӕмӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй райдайонцӕ гъӕутӕмӕ дохтиртӕ, маладой дохтиртӕ цӕун, ӕригонтӕ уой туххӕй ба хуӕздӕр ести условитӕ син гъӕуй. Еу хӕдзарӕ ин радта. Цӕмӕннӕ дохтирӕн хӕдзарӕ радта. Е ба естӕмӕ идеуа. А ӕхцайӕн фӕффулдӕр кӕнӕ ке ин федунцӕ. Раздӕр демӕ ӕрмӕст дохтыртӕн нӕ, фӕлӕ ма ноджы ахуыргӕнджытӕн дӕр, культурӕйы кусджытӕн дӕр. Ма уӕд культурӕйы хӕдзӕртты къордтӕн хъомылгӕнджытӕ нӕ вӕййы, специалисттӕ дзы нӕ вӕййы, ма уӕд уыдон дӕр ӕхсызгондӕрӕй цӕудзысты. Дарддӕр ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм мах иннӕ видео-ӕрмӕгмӕ ӕмӕ раздӕхдзыстӕм та ногӕй не студимӕ. Табуафси. Есохон куйтӕ ка хӕдзари бадуй, тургъи дуарӕй бацӕуӕн дӕр нӕ фӕууй, например, ӕхца хӕсгӕй медӕгмӕ. Фал газеттӕ хӕсгӕй ба ес дуармӕ ка фӕббадуй ма ке зонун, фӕллӕбордзӕй, уонӕмӕ хастӕг нӕ цӕун. Уӕхӕн куйтӕ дӕр ӕма ӕвналгӕ ка нӕ кӕнуй, фал гъиггаг куйтӕ ба гъӕунгти дӕр хозяин кӕмӕн нӕййес, уӕхӕнттӕ хъӕбӕр берӕ, ма етӕ ба особенно минкъий фӕтталингӕй, уӕд. Уже нӕбал рацӕудзӕнӕ, лӕдзӕг ба ка фӕддардзӕнӕй къохи. Кӕми газеттӕй мӕхе бахегӕ даринӕ, кӕми мӕ сумка ӕргӕлджинӕй ба мин мӕ къахмӕ дӕр ма фӕллӕборунцӕ. Уже инун куйтӕ бахезун, цалинмӕ рахӕлеуонцӕ, кенӕ ба ескӕмӕ бадзорун синхӕнттӕй, уӕ синхӕнтти куй гъӕунгмӕ райервазтӕй, бывает, райервӕзуй куй. Адӕн сӕ куйтӕ калунцӕ ӕндӕмӕ. Особенно заводти цӕрунмӕ хеуоми берӕ куйтӕ. Ӕд бӕдӕлттӕ ӕндӕртӕ куд нӕ тухсун кӕнунцӕ, кӕркитӕ давунцӕ ма хуӕцгӕ кӕбӕл кӕнунцӕ, нӕ зонун фал. Ибрагим, ӕнӕхӕдзар куйты фарста ахсджиаг у вот ӕнӕхъӕн Ирыстоны дӕр, алы хъӕуты уӕлдайдӕр Дзӕуджыхъӕуы уавӕр бирӕ хуыздӕр у, фӕлӕ хъӕуты ацы сылгоймаг афтӕ зӕгъы, посты кусӕг, нӕ? Ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, уыцы хабар раздӕр фехъуыстам. Посты кусджытӕ, зӕгъгӕ, нӕ уӕндынц куыстмӕ цӕуын, уымӕн ӕмӕ кӕцыдӕр хӕдзӕртты хицӕуттӕ ракӕнынц уынгмӕ, рауадзынц сӕ куыйты, стӕй ма дзы сты ӕнӕхӕдзар куыйтӕ дӕр. Йӕ цы уавӕримӕ, ӕнӕхӕдзар куыйты уавӕримӕ сымах куыд кусут, тох кӕнут ӕви нӕ, уӕ авналӕнтӕ цас сты? Ачи фарста махӕн устур фарста ӕй, туххӕн ӕма фӕууй адӕнӕрдӕгӕй ӕрбадзорунцӕ ма фӕццӕунцӕ ма нӕ дзӕгъӕл куйтӕ нӕ тухсун кӕнунцӕ. Махӕй мах чи фӕккӕнӕн, зӕгъгӕ, уӕд нӕхе газетмӕ объявление дӕр раттӕн адӕнмӕ, уомӕ гӕсгӕ ма уӕ куйтӕ ӕхе куй кӕмӕн ӕй, етӕ сӕ кӕд гӕнӕн е, уӕд сӕ хӕдзари медӕгӕй даретӕ. Дзӕгъӕл куйтӕн бабӕй закъонмӕ гӕсгӕ уотӕнцӕ ма сӕ марун нӕ уадзунцӕ. Удта хъӕбӕр зин иссерӕн ӕй уӕхӕн лӕг ма ӕнцӕ мӕнӕ зӕрдидзӕбӕхӕн рамардта куй. Загъта ин, хо ку сӕ уадзунцӕ, уӕддӕр сӕ рамардта. Нӕ сӕ ес марӕн. Уомӕ гӕсгӕ сӕ гъӕуй ахӕссун. Ахӕссун ма сӕ питомникки дарун. Уӕхӕн питомник бабӕй нӕ райони нӕййес. Мӕнӕн хе устур фарста, цӕмӕй и куйти сӕ бӕрцӕ фӕммӕнкъӕйдӕр унцӕ дзӕгъӕл куйтӕн. Уомӕй нӕ гъӕуй райони искӕнун питомник, ма уой гъӕуи бон еунӕгӕй не суодзӕй искӕнун. Ӕгас районӕй ку не скӕнунцӕ райони администраций, ку нӕ фӕййанхос кӕнунцӕ, уӕд еунӕг гъӕубӕй нечи скӕндзӕнӕй. Мӕнӕ Дзӕуӕгигъӕуи уомӕ ес, ами ес питомник, ма уоми раст зӕгъис, уоми хуӕздӕр ӕй сӕ уавӕр. Фал етӕ бабӕй уони хӕццӕ дӕр исеуан дзубанди кодтан сӕ хӕццӕ, цӕмӕй хетӕ ӕрцудайуонцӕ ма махмӕ ниййахӕстайуонцӕ дзӕгъӕл куйтӕ. Ма уотӕ зӕгъунцӕ, айдагъдӕр Дзӕуӕгигъӕуи косӕн мах. Нӕ лицензи ка айдагъ Дзӕуӕгигъӕуи. Ма нӕ бон нӕй иннӕ гъӕутӕмӕ цӕун, иннӕ районтӕмӕ. Ӕма кысма мах куы уыдыстӕм уым нӕ, уӕд уыцы куыйтӕ агурын дӕр нӕ хъуыди. Афтӕ сӕхӕдӕг уынгты рацу-бацу кӕнынц, адӕмы хъыгдарынц. Мӕнӕ мах кӕй цы куыйтыл сӕмбӕлдыстӕм, нӕ камерӕ нӕ уыдон ӕзнӕт нӕ уыдысты, кӕнӕ та уыцы рӕстӕг уыдысты ахӕм фӕлмӕн хуыз. Фӕлӕ нӕ уый ахӕм цаутӕ дӕр уыди, ӕмӕ адӕмыл кӕм фӕхӕцынц. Уӕхӕн цаутӕ дӕр. Куы ма ныхас кодтам, уымӕй размӕ уыд загътай, Еросы куыйты ӕрцахс, ӕмӕ цӕй фӕстӕ цы сӕрмагонд куыстуӕтты бакӕнынц питомникты, нӕ, уым сын скӕнӕн и ахӕм операцитӕ, цӕмӕй фӕстӕ сӕ бон къӕбылат рауадзын мауал уа, афтӕ кӕнынц. Ӕмӕ дӕ афтӕ зӕгъыс, фӕстӕмӕ уыцы куыйты фӕстӕмӕ рауадзын хъӕуы. Е ба сӕ бунатмӕ ӕндӕр куйтӕ ма цӕунцӕ, иннӕ дзӕгъӕл куйтӕ сӕ бунатмӕ ма цӕунцӕ. Дзӕгъӕл куйтӕ. Ома сӕ ӕз дзӕбӕхгӕ операци сын скӕмӕ та сӕ фӕстӕмӕ Ма еутӕ сабургай ӕцӕг е дӕр бабӕй еунӕг районӕй ку кӕнай, уӕд нечи рауайдзӕй. Иннӕ районти дӕр конд куд цӕуа, куст ӕмхузӕнӕй куд цӕуа нӕ республики. Ӕмбырдтӕ уым вӕййы ӕнӕмӕнгӕй. Цал хатты-иу ӕвӕрд ӕрцӕуы ӕнӕхӕдзар куыйты фарста районы ӕмбырды? Фӕууй алли хатт дӕр ӕй фӕццӕхӕн, фӕууй. Ма дин куд зӕгъун, кӕчи мӕнкъӕй ӕхца фӕууй, е ба берӕ иденӕй, берӕ куйтӕ сӕ бон нӕ фӕууй, нӕ фӕууй не ахӕссун. Кӕчи ӕхца нӕма фӕууй, кӕчи ӕхца схарз кӕнӕн ба. Паддзахадӕ еумӕ ку нӕ рахата ӕхе ечи фарстамӕ, уӕд цурд рӕстӕгӕй нӕ ниллух кӕнджан. Е еу, иннердӕгӕй ба ма исӕн хуӕруйнаг. дӕттун нӕ гъӕуй, калун сӕ нӕ гъӕуй, тӕрегъӕдсун фӕккӕнунцӕ адӕн ма Нӕ хъӕуы зӕгъыс? Нӕ сын дзӕгъӕл куйтӕн нӕ от берӕ кӕнунцӕ, ӕгӕр кӕнунцӕ. Е питомникки ку уа, уӕд ин уордӕмӕ. А, ома мын хӕринаг ратдзысты, зӕгъгӕ, ма ахуыр сты, Ма ахур ахуыр ӕнцӕ, кӕнынц, гъо, ма цӕунцӕ, ма ма еуетӕн хуарз, ну, е ӕхецӕн ӕй дзӕбӕх кӕнуй, тӕрегъӕд ин кӕнуй раттуй, иннӕ ба инней ба тухсун кӕнуй, инней ба нӕ фӕндуй куйтӕ уой рӕбун куд ӕмбурд кӕна. Фӕндӕмӕ уй дууӕ хони кӕрӕдземӕ иди кодтонцӕ. Еу ин дзӕгъӕл куйтӕн хуӕруйнаг лӕвардта, иннӕ ба дзӕгъӕн тухсун кӕнунцӕ. Ацы фарста чи у, уый лыггӕнинаг у рагӕй нӕ республикӕйы ӕмӕ дзурынц иуылдӕр саразын хъӕуы питомниктӕ, саразын хъӕуы сӕрмагонд бынӕттӕ, ӕнӕхӕдзар куыйты кӕм дарой, ахӕм рӕттӕ. Фӕлӕ дзы ӕрмӕстдӕр ис Дзӕуджыхъӕуы иу ран, стӕй ма горӕтгӕрон районы дӕр ис рынчын куыйты кӕм дзӕбӕх кӕнынц, ахӕм. Хъуыддаг йӕ бынатӕй нӕма змӕлы, гӕнӕн и, нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ уыцы уавӕр хуыздӕрырдӕм ивын райдайдзӕн хӕстӕгдӕр азты. Дарддӕр мах цӕуӕм уӕдӕ нӕ программӕ нӕ программӕ йӕ фӕлгӕты размӕ цӕуы. Ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм ӕндӕр ӕрмӕгмӕ. Уый та у Цыколайы цыхуыйӕн фабрикӕ кусы еуырдыгӕй. Кӕсӕм. Фабрики бакуст алкӕмӕн дӕр хъӕртуй. Хуадонти Заирӕ хуйӕгӕй косуй ӕстдӕсӕма инсӕй анзи. Куд зӕгъуй, уотемӕй раййивта берӕ хецӕуттӕ, фал ӕ нуриккон уавӕрӕй ӕй боз. Кӕд куст берӕ ес фабрики, уӕддӕр ӕ зӕрдӕ рохс кӕнуй. Хъӕбӕр архайуй кустни куд уа, уобӕл. Нур хъӕбӕр кризис дӕр цӕуй, уӕддӕр мах нӕхецӕй фӕрчи нӕма ӕрбадтан. Абон куд ӕй, уотӕ горӕти дӕр райгон кодта филиал ма архайуй. Нур дӕр бабӕй дӕр ног модель эди кӕнӕн разработка. Куст нин куд уа, цех куд не рбада, адӕмӕн куст куд уа, гъеуӕбӕл хъӕбӕр архайуй. Ирӕфи райони хуйӕн фабрики косуй дӕсӕмӕ ӕртинсӕй адӕймаги ӕма хуйунцӕ берӕ хузи уӕледарӕс: къурткитӕ, комбинзонтӕ, къохӕрходтӕ, жилеттӕ, хӕлӕфтӕ, ходтӕ ӕма ма берӕ аллихузи косӕн хъӕппӕлтӕ берӕ кустуӕттӕн. Уогӕ Чиколай худ хъӕппӕлтӕбӕл хъӕбӕр ӕмвӕрсунцӕ айдагъ Кавкази, фал дуйней алли къумти дӕр. Фулдӕр сӕрмагонд косӕн хъӕппӕлтӕ хуйунцӕ гъӕууон хӕдзаради, металлургийи ӕма компани «Газпром»-и косгутӕн. Нӕ продукци мах ӕрветӕн еу ӕвӕджи инсӕй, фондз ӕма инсӕй регионемӕ. Уонӕй ба райдайа ӕвӕджи Ставрополи, Кӕсӕгӕй, Санкт-Петербургӕй та идарддӕр регионтӕ кӕйтӕ ба Камчатка, Дальний Восток, Сахалини унгтӕ. Тверь, Самара. Анзи размӕ Ирӕфи райони хуйӕн фабрикӕн фӕззиндтӕй филиал Дзӕуӕгигъӕуи. Скъолай раззаг специалиститӕ арӕх цӕунцӕ ӕригон косгутӕмӕ ӕма уонӕн дӕр дӕттунцӕ сӕ зонундзийнӕдтӕ. Горӕти филиал райгон кодтан анз минкъий фулдӕр уой рази. Ма цард, цард уотӕ байамудта, ма нӕ багъудӕй, уой туххӕн ӕма нӕмӕ заказтӕ фулдӕр адтӕй. Нӕ бон ке скӕнун, уомӕй фулдӕр адтӕй. Ма алкӕддӕр тухстан, фӕстаг берӕ ӕнзти адӕни нӕ хъӕрттан, гъӕуи ба нӕ хъӕртуй кадӕртӕ. То есть ами нӕмӕ нӕ адтӕй. Ма удта уӕхӕн фӕндӕ скодтан, ма цӕмӕй Дзӕуӕгигъӕуи райгон кӕнӕн филиал. Ма ами дӕр ачи бонӕн сӕ адӕймаги косуй. Фабрикӕ косуй фондз ӕма дууинсӕй анзи. Ечи рӕстӕгмӕ еу ӕма дууӕ хатти нӕ фӕууӕлахез ӕй аллихузи устуруӕрӕсейон конкурсти. Куд не радзурдтонцӕ косгутӕ, уотемӕй ма сӕ устурдӕр ӕнтӕстдзийнӕдтӕ нур ӕнцӕ сӕ разӕй. Архайдзӕнцӕ ӕма уобӕл косдзӕнцӕ. Саулохти Лана, Кодзати Заур, Фидарати Георгий, Осетия, Ирыстон. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах кӕсут программӕмӕ комӕй-коммӕ. Мӕ бон нӕ цӕст ахастам мах Цыколамӕ. Не студийы та ис хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Айдарты Ибрагим. Уӕ бон нӕм у уӕ фарстытӕ раттын, уый тыххӕй нӕм кусы комкоммӕ бастдзинады телефон номыртӕ уынут уӕ экрантыл. Дарддӕр мах ныхас кӕнӕм рынчындоны тыххӕй. Федтам мӕнӕ ныртӕккӕ нӕ цӕстуынгӕ ӕрмӕг ӕмӕ дзы дохтыртӕ дӕр зӕгъынц, зӕгъгӕ, адӕм хъаст кӕнынц бирӕтӕ, нӕ? Сыхгӕдтой дзы цавӕрдӕр хайӕдтӕ, арӕндон, стӕй ма дзы хирургия дӕр нал и. Мӕ хъӕуккаг адӕймаджы бамбарӕн и, уымӕн ӕнцондӕр у районӕй дард ма ацу, афтӕмӕй ӕрбацмӕ де нӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕ, уымӕн ӕмӕ горӕтмӕ куы цӕуай, уӕд хӕдзары куыстыты та куыд уыдзысты? Фосмӕ базилын хъӕуы, бинонтӕм афтӕ дарддӕр. Ирӕ цы ногдзинӕдтӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы, но дӕумӕ куыд районы цӕрӕг, куыд республикӕйы цӕрӕг, дӕумӕ куыд кӕсынц уыцы хабӕрттӕ? Хорз сты, ӕвзӕр сты, цӕрджытыл куыд зынынц? Мӕнмӕ гӕсгӕ, районӕн нӕхемӕ ку уайдӕ алчидӕр, уӕд адӕнӕн хуӕздӕр ӕй. Уой туххӕн ӕма гъӕуй горӕтмӕ цӕунмӕ дӕр алке бон нӕ фӕууй, нӕ ин фӕууй ӕ уавӕртӕ нӕ фӕуунцӕ хӕдзари фонс ка даруй, дӕр ӕй кӕмӕн ниууадздзӕнӕй фонс ку байдеуа. Но иннердӕги бабӕй кӕд горӕти еу рауӕн сӕ ӕмбурд кӕнунцӕ ма хуӕздӕр специалисттитӕ ес ма хуӕздӕр цӕстӕй ракӕсдзӕнцӕ сӕйгӕмӕ. Уый бабӕй вот хуыздӕрӕй уордӕмӕ горӕт. Ир афтӕ зӕгъынц, нӕ хъӕуы цӕрджытӕ уымӕ дзырдӕн зӕгъӕм тыхст рынчын ӕмӕ йӕ бахъуыди горӕтмӕ ласын. Ӕмӕ афтӕ дӕр цӕуы, ӕмӕ гӕррӕджиау фӕвӕййы. Цалынмӕ фӕндагыл рӕстӕг ацӕуы, уӕдмӕ ахӕм къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр. Фӕууй, фӕууй. Ма уой туххӕй куд зӕгъон, гъӕуи ку уайдӕ, уӕд хуӕздӕр ӕй. Ечи экстренный службитӕ хотя бы куд уонцӕ. Ма еуӕхӕн ӕвеппайди гъуддаг куд уа, городмӕ куд нӕ ласонцӕ, фал ин гъӕуи медӕги ӕхеми. Ибрагим, рынчындоны хабӕрттӕ нӕ уыдонмӕ нӕ хауынц, уыйбӕрц районмӕ дӕр нӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министрадмӕ нӕ, фӕлӕ уӕддӕр ды уыцы хъӕуы цӕрӕг дӕ, йӕ сӕргълӕууӕг дӕ. Тагъды хуысы службӕйы машинӕ, ис дзы дыууӕ машинӕйы? Ӕртӕ машинӕ. Ӕртӕ. Мӕ дзы иу тынг ӕвзӕр уавӕр, зӕронд. Ӕмӕ, дам, сыгъдӕгӕй дзырдтой, нӕ дохтыртӕ хатт афтӕ рауайы ӕмӕ байрӕджы кӕнӕм, цалынмӕ машинӕйыл, уыцы машинӕйыл фӕцӕуынц, уӕдмӕ сӕтгӕ дӕр акӕны ӕмӕ рынчыны сӕ бон сдзӕбӕх кӕнын нал вӕййы. Ног машинӕйы тыххӕй уын исты зӕрдӕ ӕвӕрынц? Нӕуӕг машинтӕ син раттунцӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ, фал се гъуддаг цӕй медӕги нӕ райони кӕд адӕм мӕнкъей цӕруй, уӕддӕр площадь ба устур ӕй, район устур. Ма еу машинӕ хонхмӕ ку рандӕуй, иннӕ машинӕ Лескенмӕ ку рандӕуй, уӕд нӕбал фӕхъхъӕртунцӕ. Кӕд ма е фӕстӕмӕ здӕха, уӕд еуӕнгӕ еске ку дзора, уӕд нӕ фӕууй машинӕ, нӕбал фӕуспел. Соколай цы ӕртӕ машинӕйы, тагъд ӕххуысы машинӕтӕ, уыдон кӕмӕн лӕггад кӕнынц? Ӕгас районӕн дӕр кӕнунцӕ хетӕ. Уӕртӕ хохмӕ дӕр уыдон Хохмӕ дӕр уордӕгӕй цӕунцӕ, Лескенмӕ дӕр, Дӕргъӕвсмӕ дӕр, Сурхдигорова, алли, алли гъӕумӕ дӕр еугурдӕгӕй цӕунцӕ. Ма мӕнӕ нур син идес кодтонцӕ, централизованно сӕ горӕтмӕ равардтонцӕ, ма еуӕрдӕги отдзӕгъунцӕ хуӕздӕрӕй, цӕмӕ гӕсгӕ. Гъома хечи машинттӕ ку рандӕуонцӕ гъӕутӕмӕ, ма звонок ку рбацӕуа, уӕд ку нӕ уа машинӕ, уӕд иннӕ районӕй дӕр машинӕ рарветдзӕнӕн. Ма еуӕрдӕги уӕд атигъо ку рагъуди кӕнай хуӕздӕр. Ну иннердиги бабӕй фулдӕр машинтӕ райони нӕхецӕн ку раттонцӕ. Удта Ма куыд хӕстӕгдӕр у иннӕ районӕй ӕрбацӕуын? Нӕхемӕ ку Уымӕ дӕр уый кой кӕнын у. Хъӕуты, хӕххон хъӕуты дӕр вӕййӕм, не сфӕлдыстадон къорд уырдӕм дӕр ссӕуы, ӕмӕ уым цӕрджытӕ афтӕ зӕгъынц, раздӕр хуыздӕр уыди. Ерман ацы ног системӕмӕ куы нӕ рахызти, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабаз йеуӕд, уымӕн ӕмӕ машинӕтӕ дӕр фӕкодтой ӕмӕ хи районыл фылдӕр хӕссыдысты машинӕтӕ дӕр, дохтыртӕ дӕр дзы фылдӕр уыди. Ер уыцы амбулаторитӕ дӕр ӕмӕ фельдшерон пункттӕ дӕр афтӕ къаппа-къуппагонд не рцыдысты ӕмӕ адӕм уымӕй тыхсынц. Куыд дӕм кӕсы районӕн адӕмӕн ЕС-ы фарстатӕ ӕмӕ хъастгӕнгӕйӕ сахадын у сӕ бон, цӕмӕй цавӕрдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ивд ӕрцӕуой? Ӕмӕ адӕмӕн куыд хуыздӕр у, цӕмӕй афтӕ уӕддӕр цыдӕр ног домӕнтӕ, хабӕрттӕ ӕрхъуыды кӕной? Куыд хуыздӕрӕй. Сымахӕн уӕ бон сахадын у уыцы хъуыддагыл, цӕмӕй ивддзинӕдтӕ ӕрцӕуой? Нӕ бон махӕн чи уа, уый искӕнджынӕн, адӕни фарсмӕ халкддӕр радзорджынӕн, мах ӕй чи гӕнгӕ фӕууй, уый кӕнӕн. Ецгомӕ зӕгъун ку гъӕуа рарветун, уӕд рарветӕн. Ма зӕгъӕм, сымах ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнӕг администрадӕн фӕдзурут, мӕнӕ ивд куы рцыди, уӕд нӕ уавӕртӕ, рынчынты уавӕртӕ февзӕрдӕр сты. Зындӕр сын у кӕнӕ медицинон ӕххуыс райсын, кӕнӕ та рынчындонмӕ афойнадыл бахауын. Йӕ уым ахӕм цаутӕ вӕййы? Фӕууй, фӕццӕгъунцӕ айразӕй уӕхӕн гъуддаг нӕма адтӕй ма сӕ хечи гъуддаги туххӕй фӕндадтӕй адӕни рамбурд ун. Гъӕуе сходки фӕххонунцӕ гъӕуи ӕмбурд ӕрскӕнунмӕ ма хечи фарста есунмӕ. Больницӕй цӕмӕй есунцӕ Адӕн, адӕнӕн зын цӕуӕн уодзӕй. Ма кӕд гӕнӕн ес, уӕд нӕуӕгӕй райони Чуколай медӕги ниввӕрӕнтӕ искӕнӕнтӕ. Ма цӕуылдӕр ӕнцадысты, уӕддӕр рынчындонӕн йӕ фидӕн цавӕр уыдзӕн? Уоми бабӕй Мӕнӕ куд игъустан, сӕхуӕдтӕ куд зӕгъунцӕ, уомӕ гӕсгӕ етӕ бабӕй уод зӕгъунцӕ ма централизаци си ку уа, уӕд хуӕздӕр ӕй, уой туххӕн ӕма уоми хуӕздӕр дохтиртӕ ӕма хуӕздӕр бакӕссӕнцӕ сӕйгӕмӕ. Уотӕ бабӕй ӕй дзорунцӕ дохтиртӕ. Мой ба бакӕсун гъӕуй, рӕстӕг гъӕуама рацӕуа еумӕгӕй мах байӕвзарун гъӕуй, атӕ хуӕздӕр адтӕй, атӕ хуӕздӕр ӕй. Ома кӕцыдӕр дохтыртӕ уыдзысты горӕтмӕ сӕ ласдзысты, чидӕртӕ та баззайдзысты Цыколайы. О, уӕхӕн Хорз бамбӕрстон. Иннӕ ахӕм видеоӕрмӕджы ма уыди, хъӕууон дохтырмӕ гӕсгӕ уым кусы 13 ӕрыгон дохтыры. Уый хорз хъуыддаг у, нӕ? Мӕ кӕцӕйты цӕуынц? Се рдӕгӕй Чуколайы. Чуколайы уӕнтӕ. Иннӕ ба иннӕ гъӕутӕй цӕунцӕ, фал куд загътонцӕ, уотӕ уӕддӕр се нӕхъӕртуй хъурти дохтир се нӕййес. Ма цӕмӕй мӕнмӕ гӕсгӕ цӕмӕй райдайонцӕ гъӕутӕмӕ дохтиртӕ, молодой дохтиртӕ цӕун ӕригонтӕ, уой туххӕй ба хуӕздӕр ести условитӕ син гъӕуй. Еу хӕдзарӕ ин радта. Цӕмӕннӕ дохтирӕн хӕдзарӕ радта? Е ба естӕмӕ идеуа. А ӕхцайӕн фӕффулдӕр кӕнӕ ке ин федунцӕ. Раздӕр демӕ ӕрмӕст дохтыртӕн нӕ, фӕлӕ ма ноджы ахуыргӕнджытӕн дӕр, культурӕйы кусджытӕн дӕр. Ма уӕд культурӕйы хӕдзӕртты къордтӕн хъомылгӕнджытӕ нӕ вӕййы, специалисттӕ дзы нӕ вӕййы, ма уӕд уыдон дӕр ӕхсызгондӕрӕй цӕудзысты. Дарддӕр ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм мах иннӕ видео-ӕрмӕгмӕ ӕмӕ раздӕхдзыстӕм та ногӕй не студимӕ. Табуафси. Есохон куйтӕ ка хӕдзари бадуй, тургъи дуарӕй бацӕуӕн дӕр нӕ фӕууй, например, ӕхца хӕсгӕй медӕгмӕ. Фал газеттӕ хӕсгӕй ба ес дуармӕ ка фӕббадуй ма ке зонун, фӕллӕбордзӕй, уонӕмӕ хастӕг нӕ цӕун. Уӕхӕн куйтӕ дӕр ӕма ӕвналгӕ ка нӕ кӕнуй, фал гъиггаг куйтӕ ба гъӕунгти дӕр хозяин кӕмӕн нӕййес, уӕхӕнттӕ хъӕбӕр берӕ, ма етӕ ба Особенно минкъий фӕтталингӕй, уӕд уже нӕбал рацӕудзӕнӕ, лӕдзӕг ба ка фӕддардзӕнӕй къохи. Кӕми газеттӕй мӕхе багъигӕ даринӕ, кӕми мӕ сумка ӕргӕлдзӕнӕй ба мин мӕ къахмӕ дӕр ма фӕллӕборонцӕ. Уже инун куйтӕ вот бахезун, цалинмӕ рахӕлеуонцӕ, кенӕ ба ескӕмӕ бадзорун синхӕнттӕй, уӕ синхӕнтти куй гъӕунгмӕ райервазтӕй, бывает, райервӕзуй куй. Адӕн сӕ куйтӕ калунцӕ ӕндӕмӕ. Особенно заводти цӕрунмӕ хеуоми берӕ куйтӕ. Ӕдбадӕлттӕ ӕндӕртӕ куд нӕ тухсун кӕнунцӕ, кӕркитӕ давунцӕ ма хуӕцгӕ кӕбӕл кӕнунцӕ, нӕ зонун фал. Ибрагим, ӕнӕхӕдзар куйты фарста ахсджиаг у вот ӕнӕхъӕн Ирыстоны дӕр, алы хъӕуты уӕлдайдӕр Дзӕуджыхъӕуы уавӕр бирӕ хуыздӕр у, фӕлӕ хъӕуты ацы сылгоймаг афтӕ зӕгъы, посты кусӕг, нӕ? Ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, уыцы хабар раздӕр фехъуыстам. Посты кусджытӕ, зӕгъгӕ, нӕ уӕндынц куыстмӕ цӕуын, уымӕн ӕмӕ кӕцыдӕр хӕдзӕртты хицӕуттӕ ракӕнынц уынгмӕ, рауадзынц сӕ куыйты, стӕй ма дзы сты ӕнӕхӕдзар куыйтӕ дӕр. Йӕ цы уавӕримӕ, ӕнӕхӕдзар куыйты уавӕримӕ сымах куыд кусут, тох кӕнут ӕви нӕ, уӕ авналӕнтӕ цас сты? Ачи фарста махӕн устур фарста ӕй, туххӕн ӕма фӕууй адӕнӕрдӕгӕй ӕрбадзорунцӕ ма фӕццӕунцӕ ма нӕ дзӕгъӕл куйтӕ нӕ тухсун кӕнунцӕ. Махӕй мах чи фӕккӕнӕн, зӕгъгӕ, уӕд нӕхе газетмӕ объявление дӕр раттӕн адӕнмӕ, уомӕ гӕсгӕ ма уӕ куйтӕ ӕхе куй кӕмӕн ӕй, етӕ сӕ кӕд гӕнӕн е, уотӕ хӕдзари медӕгӕй даретӕ. Дзӕгъӕл куйтӕн бабӕй закъонмӕ гӕсгӕ уотӕнцӕ ма сӕ марун нӕ уадзунцӕ. Удта хъӕбӕр зин иссерӕн ӕй уӕхӕн лӕг ма ӕнцӕ мӕнӕ зӕрдидзӕбӕхӕн рамардта куй. Загъта ин, хо ку сӕ уадзунцӕ, уӕддӕр сӕ рамардта. Нӕ сӕ ес марӕн. Уомӕ гӕсгӕ сӕ гъӕуй ахӕссун. Ахӕссун ма сӕ питомникки дарун. Уӕхӕн питомник бабӕй нӕ райони нӕййес. Мӕнӕн хе устур фарста, цӕмӕй и куйти сӕ бӕрцӕ фӕммӕнкъӕйдӕр унцӕ дзӕгъӕл куйтӕн. Уомӕй нӕ гъӕуй райони искӕнун питомник, ма уой гъӕуи бон еунӕгӕй не суодзӕй искӕнун. Ӕгас районӕй ку не скӕнунцӕ райони администрацийӕй, ку нӕ фӕййанхос кӕнунцӕ, уӕд еунӕг гъӕубӕйӕн нече скӕндзӕнӕй. Мӕнӕ Дзӕуӕгигъӕуи уомӕ ес, ами ес питомник, ма уоми рацӕгъис, уоми хуӕздӕр ӕй сӕ уавӕр. Фал етӕ бабӕй уони хӕццӕ дӕр исеуан дзубанди кодтан сӕ хӕццӕ, цӕмӕй хетӕ ӕрцудайуонцӕ ма махмӕ ниййахӕстайуонцӕ дзӕгъӕл куйтӕ. Ма уотӕ зӕгъунцӕ, айдагъдӕр Дзӕуӕгигъӕуи косӕн мах. Нӕ лицензи ка айдагъ Дзӕуӕгигъӕуи. Ма нӕ бон нӕй иннӕ гъӕутӕмӕ цӕун, иннӕ районтӕмӕ. Ӕма кысма мах куы уыдыстӕм уым нӕ, уӕд уыцы куыйтӕ агурын дӕр нӕ хъуыди. Афтӕ сӕхӕдӕг уынгты рацу-бацу кӕнынц, адӕмы хъыгдарынц. Мӕнӕ мах кӕй цы куыйтыл сӕмбӕлдыстӕм, нӕ камерӕ нӕ уыдон ӕзнӕт нӕ уыдысты, кӕнӕ та уыцы рӕстӕг уыдысты ахӕм фӕлмӕн хуыз. Фӕлӕ нӕ уый ахӕм цаутӕ дӕр уыди, ӕмӕ адӕмыл кӕм фӕхӕцынц. Фӕууй, фӕууй. Уӕхӕн цаутӕ дӕр. Куы ма ныхас кодтам, уымӕй размӕ уӕд загътай, Еросы куыйты ӕрцахс, ӕмӕ цӕй фӕстӕ цы сӕрмагонд куыстуӕтты бакӕнынц питомникты, нӕ, уым сын скӕнӕн и ахӕм операцитӕ, цӕмӕй фӕстӕ сӕ бон къӕбылат рауадзын мауал уа, афтӕ кӕнынц. Ӕмӕ дӕ афтӕ зӕгъыс, фӕстӕмӕ уыцы куыйты фӕстӕмӕ рауадзын хъӕуы. Е ба сӕ бунатмӕ ӕндӕр куйтӕ ма цӕунцӕ, иннӕ дзӕгъӕл куйтӕ сӕ бунатмӕ ма цӕунцӕ. Дзӕгъӕл куйтӕ. Ома сӕ ӕз дзӕбӕхгӕ операци сын скӕмӕ та сӕ фӕстӕмӕ Ма еутӕ сабургай ӕцӕг е дӕр бабӕй еунӕг районӕй ку кӕнай, уӕд нечи рауайдзӕй. Иннӕ районти дӕр конд куд цӕуа, куст ӕмхузӕнӕй куд цӕуа нӕ республики. Ӕмбырдтӕ уым вӕййы ӕнӕмӕнгӕй. Цал хатты-иу ӕвӕрд ӕрцӕуы ӕнӕхӕдзар куыйты фарста районы ӕмбырды? Фӕууй алли хатт дӕр ӕй фӕццӕхӕн, фӕууй. Ма дин куд зӕгъун, кӕчи мӕнкъӕй ӕхца фӕууй, е ба берӕ нӕй. Берӕ куйтӕ сӕ бон нӕ фӕууй, нӕ фӕууй не ахӕссун. Кӕчи ӕхца нӕма фӕууй, кӕчи ӕхца схарз кӕнӕ ба. Паддзахадӕ еумӕ ку нӕ рахата ӕхе ечи фарстамӕ, уӕд цурд рӕстӕгӕй нӕ ниллух кӕнджан. Е еу, иннердӕгӕй ба ма исӕн хуӕруйнаг дӕттун нӕ гъӕуй, калун нӕ гъӕуй, тӕрегъӕдджын фӕккӕнунцӕ адӕн ма Нӕ хъӕуы зӕгъыс? Дзӕгъӕл куйтӕн нӕ от берӕ кӕнунцӕ, ӕгӕр кӕнунцӕ. Е питомникки ку уа, уӕд ин уордӕмӕ. А, ома мын хӕринаг ратдзысты, зӕгъгӕ, ма ахуыр Ма ахур кӕнынц, ма цӕунцӕ, ма ма еуетӕн хуарз, ну, е ӕхецӕн ӕй дзӕбӕх кӕнуй, тӕрегъӕд ин кӕнуй раттуй, иннӕ ба инней ба тухсун кӕнуй, инней ба нӕ фӕндуй куйтӕ уой рӕбун куд ӕмбурд кӕна. Фӕндӕмӕ уй дууӕ сонхони кӕрӕдземӕй кодтонцӕ. Еу ин дзӕгъӕл куйтӕн хуӕруйнаг лӕвардта, иннӕ ба дзӕгӕнӕн тухсун кӕнунцӕ. Ацы фарста чи у, уый лыггӕнинаг у рагӕй нӕ республикӕйы ӕмӕ дзурынц иуылдӕр саразын хъӕуы питомниктӕ, саразын хъӕуы сӕрмагонд бынӕттӕ, ӕнӕхӕдзар куыйты кӕм дарой, ахӕм рӕттӕ. Фӕлӕ дзы ӕрмӕстдӕр ис Дзӕуджыхъӕуы иу ран, стӕй ма горӕтгӕрон районы дӕр ис рынчын куыйты кӕм дзӕбӕх кӕнынц, ахӕм. Хъуыддаг йӕ бынатӕй нӕма змӕлы, гӕнӕн и, нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ уыцы уавӕр хуыздӕрырдӕм ивын райдайдзӕн хӕстӕгдӕр азты. Дарддӕр мах цӕуӕм уӕдӕ нӕ программӕ нӕ программӕ йӕ фӕлгӕты размӕ цӕуы. Ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм ӕндӕр ӕрмӕгмӕ. Уый та у Цыколайы цыхуыйӕн фабрикӕ кусы еуырдыгӕй. Кӕсӕм. Фабрики бакуст алкӕмӕн дӕр хъӕртуй. Хуадонти Заирӕ хуйӕгӕй косуй ӕстдӕсӕма инсӕй анзи. Куд зӕгъуй, уотемӕй раййивта берӕ хецӕуттӕ, фал ӕ нуриккон уавӕрӕй ӕй боз. Кӕд куст берӕ ес фабрики, уӕддӕр ӕ зӕрдӕ рохс кӕнуй. Хъӕбӕр архайуй кустни куд уа, уобӕл. Нур хъӕбӕр кризис дӕр цӕуй, уӕддӕр мах нӕхецӕй фӕрчи нӕма ӕрбадтан. Абон куд ӕй, уотӕ горӕти дӕр райгон кодта филиал ма архайуй. Нур дӕр бабӕй дӕр ног модель эди кӕнӕн разработка. Куст нин куд уа, цех куд не рбада, адӕмӕн куст куд уа, хъӕбӕр архайуй. Ирӕфи райони хуйӕн фабрики косуй дӕсӕма ӕртинсӕй адӕймаги ӕма хуйунцӕ берӕ хузи уӕледарӕс: къурткитӕ, комбинзонтӕ, къохӕрходтӕ, жилеттӕ, хӕлӕфтӕ, ходтӕ ӕма ма берӕ аллихузи косӕн хъӕппӕлтӕ берӕ кустуӕттӕн. Уогӕ Чиколай худ хъӕппӕлтӕбӕл хъӕбӕр ӕмвӕрсунцӕ айдагъ Кавкази, фал дуйней алли къумти дӕр. Фулдӕр сӕрмагонд косӕн хъӕппӕлтӕ хуйунцӕ гъӕууон хӕдзаради, металлургийи ӕма компани «Газпром»-и косгутӕн. Нӕ продукци мах ӕрветӕн еу ӕвӕджи фондз ӕма инсӕй регионемӕ. Уонӕй ба райдайа ӕвӕджи Ставрополи, Кӕсӕгӕй, Санкт-Петербургӕй. Удта идарддӕр регионтӕ кӕйтӕ ба Камчатка, Дальний Восток, Сахалини уӕнгтӕ, Тверь, Самара. Анзи размӕ Ирӕфи райони хуйӕн фабрикӕн фӕззиндтӕй филиал Дзӕуӕгигъӕуи. Скъолай раззаг специалиститӕ арӕх цӕунцӕ ӕригон косгутӕмӕ ӕма уонӕн дӕр дӕттунцӕ сӕ зонундзийнӕдтӕ. Горӕти филиал райгон кодтан анз минкъий фулдӕр уой рази. Ма цард, цард уотӕ байамудта, ма нӕ багъудӕй, уой туххӕн ӕма нӕмӕ заказтӕ фулдӕр адтӕй. Нӕ бон ке скӕнун, уомӕй фулдӕр адтӕй. Ма алкӕддӕр тухстан, фӕстаг берӕ ӕнзти адӕни нӕ хъӕрттан, гъӕуи ба нӕ хъӕртуй кадӕртӕ. То есть ами нӕмӕ нӕ адтӕй. Ма удта уӕхӕн фӕндӕ скодтан, ма цӕмӕй Дзӕуӕгигъӕуи райгон кӕнӕн филиал. Ма ми дӕр ачи бонӕн сӕ адӕймаги косуй. Фабрикӕ косуй фондз ӕма дууинсӕй анзи. Ечи рӕстӕгмӕ еу ӕма дууӕ хатти нӕ фӕууӕлахез ӕй аллихузи устуруӕрӕсейон конкурсти. Куд не радзурдтонцӕ косгутӕ, уотемӕй ма сӕ устурдӕр ӕнтӕстдзийнӕдтӕ нур ӕнцӕ сӕ разӕй, архайдзӕнцӕ ӕма уобӕл косдзӕнцӕ. Саулохти Лана, Кодзати Заур, Фидарати Георгий, Осетия, Ирыстон. Программа «Комой-кома» дарддӕр кӕны йӕ куыст. Абон не студийы уазӕг у Цыколайы администрацийы сӕргълӕууӕг Айдарты Ибрагим. Ибрагим рдӕбонмӕ бакастыстӕм иу цӕстуынгӕ ӕрмӕгмӕ Скъолайы хуыйӕн фабрикӕйы тыххӕй йӕ рӕстӕджы хъуыстгонд уыди. Уӕвгӕ абон дӕр ӕй бирӕтӕ зонынц, йӕ куыст хорз кӕй цӕуы. Фӕлӕ ма цы бафӕрсын фӕнды, Иуӕй ацы фабрикӕ хорз, фӕлӕ ма Цыколайы цӕрджытӕ ноджы цавӕр куыстыл хӕст сты, хъӕуккӕгтӕ куыд цӕрынц ӕмӕ цӕмӕй цӕрынц? Ӕрдӕбон нӕ программӕйы райдайӕн афтӕ загътай, стырдӕр фарста дзы у, куысты бынӕттӕ дзы фаг кӕй нӕй, уый. Фӕлӕ ма дзы уӕддӕр цавӕр куыстуӕттӕ и? Цахӕм куыстытӕ ма нӕмӕ ес, зӕгъгӕ, уӕд Чуколай адӕн алли берӕ аллихузи куститӕмӕ сӕ бонӕй косун, фал е нур раздӕр мет гъӕуи адтӕй кирпичный завод дӕр, агори кодтонцӕ. Адтӕй се военный заводтӕ нӕ филиал, адтӕй се молзавод, адтӕй се ПМК, адтӕй се пищекомбинат, адтӕй се доротдел. Адтӕй ма се Колхозтӕ Колхозтӕ се адтӕй, совхозчи адтӕй. Нуртӕккӕ ба уӕхӕн хечи куститӕй ке банимадтан, хеуонӕй се нечебал ес, еу дӕр се нӕбал ес. Ма куститӕ нӕ хъӕртунцӕ. Ес нӕмӕ фабрикӕ, ке загътай, уоми адӕм косунцӕ. Уой нур ба берӕ адӕн фонс дарунцӕ сӕхемӕ. Сӕ хӕдзӕртти фонс дарунцӕ ма уомӕй косунцӕ. Ес машинтӕ ка ремонт кӕнуй, уӕхӕнттӕй. Нуртӕккӕ ма искодтонцӕ се нантихуар кӕми сор кӕндзӕнцӕ, удта кӕми дардзӕнцӕ, уӕхӕн предприятие скодтонцӕ гъӕуи кӕрон. Уой хӕццӕ ба ма етӕ комбайнтӕ балхӕдтонцӕ трактортӕ, цӕмӕй зӕнхи куст кӕнонцӕ. Мумер зӕхкуысти кӕнӕ уыдон цал адӕймаджы сты, уӕддӕр афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕвӕццӕгӕн ма хъӕуы адӕмӕн уал куысты бынат дӕттынц, уымӕн бирӕ гӕйттӕ нӕ фӕисынц куыстмӕ. Зӕнхи куст ка кӕнунцӕ, етӕ берӕ нӕ нцӕ. Берӕ нӕ нцӕ ӕхсӕрдӕс ӕма инсӕй крестьянский фермерский хозяйство исӕ адтӕй. Ма адтӕнцӕ, конд ӕнцӕ, фал уонӕн сӕ фулдӕр ӕрдӕгмӕ кӕмӕ фондз гектари ес зӕнхӕ, кӕмӕ дӕс гектари. Мӕнкъӕй едетӕ сӕмӕ, ма сӕхуӕдтӕ сӕ косунцӕ сӕ бийнонтӕй. Сӕ бийнонтӕ искосунцӕ. Давал мӕнӕ цӕмӕй нӕуӕгӕй хечи агори кӕнӕн искӕнунцӕ. Вот Уый уымӕ у планы? На мах плане нӕй, фал фӕндгӕ бӕргӕ кӕнуй, куд скӕнунцӕ, еске раздӕр ку куста, ма куд фӕццӕгъунцӕ, уомӕ гӕсгӕ хе уоми кӕчи ӕргъӕ ес. Уой хузӕн ӕргъӕ айдагъ республикӕ нӕ, фал ӕмбурд Северный Кавказы дӕр нӕййес. Хъӕбӕр хуарз. Ер о цӕрджытӕ фылдӕр скъолайы кусынц ӕви ӕндӕр рӕтты? Чиколай. Сӕ фылдӕр ӕмбис уым сты, Ну, аго, ма фулдӕр косунцӕ кӕми бюджетные организацитӕ ке хонунцӕ, хеуонами. Скъолати, садикти, культурӕ ку косуй, администраций ка косунцӕ. Предприятитӕ ба си нӕййес, цӕмӕй ести мӕнӕ фабрикӕ кудӕй косунцӕ, продукци кӕнунцӕ ма. Фулдӕр ӕхца косуй, уотӕ ба нӕййес иченӕмӕ. Ма кӕд гӕнӕн уа, вот район дӕр ибӕл архайдзӕй, республикӕ, ӕнӕ республикӕй нечи скӕндзӕнцӕ. Ма цӕмӕй гъӕуе ести завод уа, предприятие уа. Ибрагим, режиссертӕ мын загътой, ӕрбадзырдта нӕм скъолайы цӕрӕг, фӕлӕ эфирмӕ рацӕуын нӕ бафӕндыди. Уый хъӕуккаг адӕмӕн сӕ уыцы миниуӕг у, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр ӕфсӕрмы фӕкӕнынц, кӕмдӕр ӕндӕр цавӕрдӕр хъуыдытӕ сӕм вӕййы. Фӕлӕ афтӕ зӕгъы, бафӕрсут ӕй адӕмимӕ, гыццыл цӕмӕ дзурыс уый, ӕвзӕр ӕмбӕлыс адӕмимӕ, семӕ ныхас бирӕ нӕ кӕныс, сӕ зӕрдӕмӕ уый нӕ цӕуы. Ир сын иумӕн цы зӕгъдзынӕ уыцы фарстайӕн, уыцы фиппаинагӕн? Фӕнды сӕ, цӕмӕй семӕ фылдӕр дзурай, ӕмбӕлай? Ес нӕмӕ районӕй скӕнунцӕ районӕй алли гъӕу дӕр раттуй ӕма кӕд кӕндзӕнӕй адӕни ӕмбурд. Ма анзмӕ ма ӕвӕджи уомӕй рацӕунцӕ еу хатт искӕнӕн уой. Афӕдз еу хатт? Ӕмбурд, гъо, ӕмбурд, гъӕуи ӕмбурд фӕууй еу хатт. Ма имӕ ӕркӕсӕн ечи фарста мадтӕй фулдӕр хӕттити кӕнун райдайдзиан. Уонӕн уой ӕз кусти кустуа, нӕ кустуа мӕнӕ куд фӕццӕгъунцӕ хачи бунмӕ ма адӕн адӕм принимат кӕндзӕн приемный день уойӕн уой алли бон дӕр свободно цӕунцӕ, дзорунцӕ мӕ хӕццӕ, ке фӕндуй, куд фӕндуй, мӕхе некӕмӕй ма рахаттон. Дӕумӕ хъӕуы цӕрӕг куы рбацӕуа ӕмӕ дын куы зӕгъа, мӕн фӕнды сӕмбӕлын хъӕуы хицауимӕ, уӕд йӕ бон нӕ къуылымпӕ ӕрбацӕуын уыдзӕни? Нӕ къуылымпӕ нӕ нецӕмӕй ӕрбацӕунцӕ рӕстӕ мӕхемӕ. Ӕмӕ уӕд уӕддӕр районмӕ куы нӕ ӕнхъӕлмӕ кӕса, дзырдӕн зӕгъӕм, ӕнӕ районы ӕвастӕй скодтай ӕмбырд, уӕддӕр ӕхсгӕр кӕндзысты? Нӕ, нӕ, цӕмӕ Уӕд цӕуылнӕ ис фылдӕр, цӕмӕй адӕм дӕр Искӕнӕн ӕмбырд, ӕмбырд искӕнӕн ма адӕн сходтӕ не рбацӕунцӕ берӕ хӕттити ӕмбурдмӕ. Цӕуылнӕ? Мӕхе уой баздӕр нӕ зонун, ӕмбурд фӕууй конд газетмӕ раттӕн фегъосун кӕнӕн адӕнӕй куд фегъосунцӕ, газетмӕ раттӕн объявление. Нӕ фӕццӕунцӕ, берӕ нӕ фӕууй, куд фенгъӕл кӕсӕн, цӕйбӕрцӕ адӕн ӕрбацӕуа. Уотӕ нӕ цӕунцӕ. Ма афтӕ зӕгъӕн и, ӕма бынтон не ууӕндынц, хъуыддагӕй исты рауайдзӕн, кӕнӕ фарста лыггонд ӕрцӕудзӕн, мӕ уый тыххӕй не рбацӕуынц. Ахӕм гӕнӕн дзы и? Мӕ архайгӕ ку нӕ кӕнай, гъуддаг болт гъӕуама куд рауайа. Ӕрбацо, фарста ниввӕрӕ, ма ибӕл ӕмбурд адӕни ӕмбурди ку рахӕссонцӕ мӕнӕй гӕнгӕй зӕгъгӕ, уӕд куд нӕ гъӕуама рауайа? Адӕм дӕм фулдӕр цавӕр фарститимӕ ӕрбацӕунц? Фулдӕр фарста фӕуунцӕ зӕнхи туххӕй, зӕнхӕ фӕгъгъӕуй сӕ адӕни хӕдзарӕ скӕнунмӕ. Ечи фарста фӕуунцӕ нӕдти туххӕй фӕццӕунцӕ. Нӕдти кӕд сӕ райдайдзӕнцӕ кӕнун. Раздӕр фӕццӕуонцӕ чырагъи туххӕй фулдӕр, нур кӕдӕй ӕййевдӕр цудӕнцӕ, уӕдӕй ечи фарстай туххӕй нӕбал цӕунцӕ. Идей туххӕй ма фӕццӕунцӕ. Гъонгӕстӕ нӕййес гъӕуи. Хедӕр нин проблемӕй фонс кумӕ тӕрунцӕ. Ма сӕмӕ ка кӕса. Ма еденӕмӕ ес, кумӕ сӕ тӕрунцӕ, уӕхӕнттӕ ес, хезнитӕ ес. Фал сӕмӕ ка кӕса, гъонгӕс ба нӕййес. Ӕртӕ дӕу дӕр нӕ бафӕрсгӕ фӕуыдзынӕн нӕ иннӕ хъӕуты дӕр ахӕм риссаг фарстайы. Ӕмӕ кӕд куысты бынӕттӕ нӕ фаг кӕны, уӕд хъӕуы цӕрджытӕй иу хъомгӕсӕй цӕуылнӕ рацӕуы? Цӕмӕннӕ рацӕуй куд лӕдӕрун, уомӕ гӕсгӕ дин ӕй зӕгъдзӕнӕн. Уой туххӕн ӕма гъонгӕсӕн нуртӕккӕ ӕхца берӕ нӕ дӕттунцӕ. Ӕхцайӕн Мӕй цас рауайы йӕ мызд? Е ба цал сӕримӕ уа, уомӕ гӕсгӕ. Уӕддӕр рӕстӕмбисы нымадӕй. Дзырдӕн зӕгъӕм, Еу финддӕс минимӕ рауайдзӕнӕй. Ма цӕмӕй тӕрсунцӕ, уомӕ кӕсӕ. Гъог ку фесӕфа, уӕд е гъонгӕсӕн дӕтгӕй, е сӕмӕ кӕсдзӕй ма уомӕн дӕтгӕй. Ма еу гъог ба финддӕс минемӕй хъазардӕр ӕй, ма хе уомӕ гӕсгӕ нӕ комунцӕ цӕун. Фулдӕр ба сӕбӕл нӕ уайуй се. Ӕмӕ та ныр лыстӕг ӕмӕ бӕлвырд хъуыддӕгтыл дзурӕм нӕ, фӕлӕ мӕм цымыдисаг кӕсы. Иугӕр хъомгӕстӕ, уӕд хъуамӕ дӕ хъом хъуццӕй хъуамӕ цӕмӕ фесӕфа. Уый дӕ куыст у? Алчидӕр дӕ куыстӕй ма ӕз дӕр уотӕн фал алчидӕр рауайуй царди. Есте дӕр есте дӕр бахордзӕй ма Берӕгъӕй аскъӕфта? Берӕгъӕй нӕ раскъӕфтӕй, махмӕ берӕгъ нӕ цӕуй. Нӕ си гъӕумӕ махмӕ берӕгъ. Фал бахордзӕй естетӕ ма рамолдзӕй ма гъонгӕ си агордзӕнцӕ. Давгутӕ дӕр е радавдзӕй, уоддӕр уодзӕй. Хорз у да. Модныр хъомгӕсы фарста куыд лыг кӕндзыстут? Куыд у афтӕ? Хъомгӕсӕй махӕй раттӕн, адӕнӕн фегъосун кӕнӕн. Ӕнӕ гъонгӕс нӕ гъӕуй, ма ӕнефс ка хӕссуй, мӕнӕ ин мах куд Совет администраци, то мӕнӕ бӕрцӕ федчиан. Ма ӕнефс ка хӕссуй, ке фӕндуй бакосун, етӕ ӕрбацӕуӕнтӕ ма сӕ хӕццӕ договор искӕндзӕн. Ма фӕккосунцӕ. Ома ин мызд администраци фиддзӕн? Администрацийӕн еу хай, иннӕ хай адӕни идетӕй ке рамбурд кӕна, уой. Мулддӕр ничи цӕуы? Нӕ цӕуынц. Нӕ цӕуынц? Нӕ цӕуынц. Ма хъом сӕхӕдӕг хизынц, мӕнӕ уӕд ныр нӕ сӕфынц нӕ хъомгӕсӕй? Ма уойбӕрцӕ нӕ хезунцӕ идемӕ. Нур рацӕунцӕ, ӕрбаздӕхунцӕ гъӕумӕ. Фӕстӕмӕ. Ну, хорз у, хца фидын дӕр нӕ хъӕуы. Нӕ цӕмӕ ес, иди кӕсӕг нӕййес, ма еуей туххӕй ӕздӕхунцӕ. Ма бабӕй сӕ расорунцӕ, ӕрбаздӕхунцӕ. Ма гъӕунгти кӕми машинӕ дӕр ӕскъуӕруй гъӕунги ку, ма хе дӕр ин еу фарста, устур фарста. Уый фӕстӕ фидгӕ фӕвӕййы шофырӕн? Уе бабӕй дин шофери фото, хотя гъӕуама гъонгӕсӕн уӕмӕ ма уа. Бирӕ цавӕрдӕр фарстыты адӕм цыдӕр хъуыддӕгтӕ нӕ фембарынц, ӕмӕ кӕмдӕр цыдӕр сӕхи аххос дӕр вӕййы. Ӕппӕт хабӕртты нӕ, фӕлӕ цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ. Ермонӕй ацы хъомгӕсы хъуыддаджы дӕр нӕ. Куыст сын нӕй, фӕлӕ уӕддӕр гуыстӕй бадынц, 15 мины дӕр зӕххыл не сты бакусыны тыххӕй нӕ. Дӕхицӕн куысты ссар ӕмӕ дӕ бинонтӕн пайда кӕ. Фӕлӕ уыдон хъӕуыхицаумӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хъуыддаг аивын кӕд дӕ бон нӕу? Ӕмӕ адӕмы сӕры йӕ сӕрызонд гыццыл наив. Уӕвгӕ, раздӕр-иу советон рӕстӕджы нӕ ӕмбырдтӕ кодтой ӕмӕ-иу иууылдӕр ахадыдтой, цавӕрдӕр адӕймаг раст хъуыддаг нӕ бакодта, ӕмӕ иууылдӕр ӕмбырд кодтой ӕмӕ дзырдтой, мӕнӕ йай афтӕ, мӕнӕ ай та афтӕ. Ирон адӕммӕ дӕр уый уыди, ныхас-иу кодтой, ӕмӕ цавӕрдӕр уынаффӕ рахастой. Ирыс хъуыддӕгтӕ, хъыгагӕн, нал сты, ӕмӕ уымӕй кӕмдӕр цард дӕр къуылымпы кӕны. Мӕнмӕ гӕсгӕ, чи зоны, дын ӕндӕрхуызон хъуыды кӕныс. На, уони ечи гъуддӕгутӕ кӕнун гъӕуй нӕуӕгӕй. Ма еске раст гъуддаг нӕ кӕнуй, медгъӕуи уа, зӕнхӕй уа. Вот раздӕр ма ибӕл ӕрӕмбурд уӕнтӕ ма ин муггагӕн дӕр зӕгъӕнтӕ. Мӕнӕ Натӕ раст нӕ кӕнуй, мӕнӕ раст нӕ кӕнуй. Ма имӕ ӕркӕсетӕ, цӕй аразет. Е нӕуӕгӕй ку раздӕхедӕ, уӕд хъӕбӕр хуарз ӕй. Уомӕ гӕсгӕ. Чысыл нӕ темӕйӕ ахызтыстӕм, фӕлӕ уый дӕр цардмӕ чи хауы, уӕлдайдӕр та хъӕуккаг адӕймаджы цардмӕ уымӕ хауы, фӕлӕ уӕддӕр дарддӕр кӕнӕм нӕ программӕ. Ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм нӕ иннӕ цӕстуынгӕ ӕрмӕгмӕ. Уым ӕрдзурдзыстӕм скъолайыл, рӕвдауӕндоныл, стӕй ма уӕхӕдӕг ӕй фендзыстут. Кӕсӕм экрантӕм. Аргъау, уотӕ хунуй Чиколай сувӕллӕнтти фӕзӕ. Ӕма ӕцӕгӕйдӕр ӕ тӕккӕ ӕрбацӕуни адӕймаг бӕлӕнбӕлунцӕ райдзаст бацӕуӕнтӕ сабурджийнӕ адӕмӕ сувӕллӕнтти игъӕлдзӕг худ. Еу авӕртӕ дзӕвгарӕ фӕххуӕздӕр ӕнцӕ цуппар анзей размӕ, уӕд ӕрцудӕй бӕстон цалцӕггонд. Нур ами бунат хъӕртуй 165 сувӕллонемӕн. Куд зӕгъунцӕ рӕвдауӕндони косгутӕ, уотемӕй сӕ уавӕртӕ ӕнцӕ хуарз. Ӕрмӕстдӕр сӕ фӕндуй, цӕмӕй ма тургъи фӕззинна сӕ сӕртӕ ӕхгӕд кӕмӕн уонцӕ, уӕхӕн беседкитӕ, цӕмӕй уарун кенӕ хорбони сувӕллӕнтти бон уа уӕлдӕфи гъазун. Ӕнӕгъӕуагитӕ нӕййе, фал уӕддӕр нӕмӕ ес, цӕмӕй цӕрӕн гъар ан, хуӕруйнаг нӕмӕ е, сувӕллӕнттӕмӕ дзӕбӕх кӕсӕн. Ести ку багъӕуй, гъеуӕд нӕмӕ райони хецау хъӕбӕр фарс даруй, хъӕбӕр-хъӕбӕр. Устурдӕр хецауадӕмӕ дзорун ку багъӕуй, уордӕмӕ дӕр ӕхе хатуй ма нин нӕ гъуддӕгтӕ кӕнуй. Чиколай фиццаг скъола бӕрӕг кодта ӕ юбилей, исбӕл ӕнхӕстӕй нӕуӕдз анзи. 2015 анзи нӕ республики хецауадӕ рахастонцӕ унаффӕ ӕма скъола ӕрцудӕй бӕстон цалцӕггонд. Нур бӕстихӕйттӕ ӕнцӕ дууӕ, ахур ба си кӕнуй 270 сувӕллони. Ачи скъолай рацудӕй берӕ номдзуд адӕм, кӕцитӕ иссӕнцӕ зундгонд науки, культури ӕма политики медӕгӕ. Нуртӕкки скъолай уавӕртӕ ӕнцӕ хуарз, зӕрдӕ цӕмӕ дзора, уӕхӕн си нечи ес. Ӕнгъезуй ӕрбакӕсун куд райдзастӕнцӕ не гас косӕн бунӕттӕ дӕр, фал ӕнӕ гъӕуагӕ адӕймаг нӕ фӕууй скъола дӕр, проектортӕ нӕмӕ нӕййес, нӕ нӕмӕ ес берӕ гъуддӕгтӕ, кӕцитӕ гъӕунцӕ ачи бон ЕГЭ-тӕмӕ бацӕттӕ кӕнунмӕ дӕр, ОГЭ-мӕ бацӕттӕ кӕнунмӕ дӕр, ӕндӕр ба алли гъуддагӕй дӕр рӕвдзӕн. Чиколай фӕсевӕди уарзондӕр бунӕттӕй ма еуей стадион дӕр, е дӕр ӕ хузӕ искалдта. Ӕрӕги ибӕл байтудтонцӕ сӕрмагонд кӕрдӕг. Нур ами рахаугӕй дӕр адӕймаг хъӕбӕр нӕ фӕрресдзӕнӕй, лецкӕй ба ибӕл къах гургӕ нӕ кӕнуй, уомӕн ӕма кондӕй резинӕй. Стадион адтӕй хъӕбӕр ӕдзӕллаг уавӕри. Нӕ имӕ адтӕй ӕркӕсӕг, уомӕ гӕсгӕ ибӕл фонс дӕр хаттӕй. Ӕ будур дӕр ӕ раздӕриккон хузӕ фесафта. Ӕййивддзийнӕдтӕ ӕрцудӕнцӕ конд федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Стадиони куститӕ цӕунцӕ кӕронмӕ. Ами ма гъӕуама фӕззинна 200 нӕуӕг къелай. Гъӕуи цӕргути хъӕбӕр фӕндуй, цӕмӕй раздӕр куд уотӕ футбол фӕстӕмӕ раздӕха Ирӕфи районмӕ. Раздӕр ачи будурбал фӕууидӕ уӕхӕн сборныйтӕ дӕр Югославий сборный, Словакий сборный ами фӕгъгъазиуонцӕ адтӕй хъӕбӕр устур турнир. Кӕчигодти уой нӕ гъуди кӕнун, ну ке адтӕй, уой ба ма гъуди кӕнун, ӕз ма мӕнкъӕй адтӕн, теме ма нур дӕр бӕргӕ ку айдӕ. Ӕгас Чиколай цӕргути дӕр хъӕбӕр фӕндадтайдӕ. Чиколай цӕргутӕ айдагъ стадиони цалцӕгмӕ не нгъӕл кастӕнцӕ, фал ма культури хӕдзарӕмӕ дӕр. Ирӕфи райони культури галуани нур цӕуй устур куст. Анзи кӕронмӕ гъӕуама ӕрцӕуа бӕстон цалцӕггонд. Ӕ сӕрӕй райдайа ма сценӕй фӕууо. Дзурдӕн сценӕ дӕр ӕрцудӕй ихӕлд ӕма уомӕн дӕр е арӕнтӕ фӕуурухдӕр уодзӕнцӕ. Скъолай цӕргутӕ аййевадӕ бӕргӕ берӕ уарзунцӕ, фал ӕ хурфӕ зумӕг дӕр, уалдзӕг дӕр адтӕй уазал, уомӕн ӕма гъар чи хӕтӕлтӕбӕл цӕуй, етӕ раст конд нӕ адтӕнцӕ. Косгутӕ зӕрдӕ ӕвӕрунцӕ, ечи фарста лухгонд ке ӕрцӕудзӕнӕй, уомӕй. Уӕлдӕр хецауади унаффӕмӕ гӕсгӕ культури хӕдзарӕ гъӕуама ӕркоса анзи кӕронмӕ ӕма дӕтта дзуапп фӕстаг домӕнтӕн. Минки айвади хабари къулумпигонд ӕрцудан ма сценӕ ку нӕ уа, зал ку нӕ уа, мӕнӕ е нур цӕуй Иры фарн хуннуй уӕхӕн смотр фестиваль. Май кӕми равдиста уӕхӕн надтӕй Ӕрӕдони клубби равдистан. Фал уӕддӕр нӕ куст кӕнӕн скъолати косӕн, кафгутӕ скъолати, заргутӕ музыкальный скъолай. Ӕнӕ куст нӕ ян, алли скъолай хӕццӕ дӕр договор конд ӕрцудӕй ма Алли кафгути къуар дӕр косуй скъолати, кӕми актовый, кӕми спортзали. Чиколай администраций косгутӕ ӕдзухдӕр агорунцӕ гӕнӕнтӕ ӕма архайунцӕ адӕни ресагӕдӕр фарстатӕбӕл ӕма ӕцӕгӕйдӕр гъӕуи цӕуй берӕ ивддзийнӕдтӕ. Шалохти Лана Кодзати Заур, Епхити Казбек, Осетия Ирыстон. Ибрагим, нӕ рӕстӕг ис ма иу чысыл рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнын нӕ программӕ, фӕлӕ уӕд хӕрзчысылӕй ӕрдзурӕм Светӕ Мусырмагӕй зӕрдӕ рухс кӕны, уӕд рӕвдауӕндон дӕр уе скъола ног цалцӕггонд раджы сбӕрӕг кодта йӕ юбилеймӕ уыйбӕрц хъуыстгонд адӕм рацыди. Дарддӕр уӕдӕ стадион дӕр уын цалцӕг кӕнынц, культурӕйы хӕдзар дӕр ацы аз, зӕгъынц, байгом кӕндзӕн йӕ дуӕрттӕ, цалцӕггонд. Нӕуӕг анзмӕ гъӕуама фӕууонцӕ цалцӕггонд, ремонтгондӕй фӕууонцӕ. Ма ӕнгъӕлмӕ кӕсунӕн хъӕбӕр хъӕбӕр сӕ архайунцӕ. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ сӕмӕ бацӕуӕн, алли бон ку нӕ уӕддӕр къуӕре еу ӕртӕ хатти сӕмӕ бабӕрӕг кӕнӕн, куд цӕуй куст. Ма бонӕй-бонмӕ сӕ куст цурддӕр-цурддӕр. Ирон цы стадион и, ахӕм стадионӕй бирӕ хъӕутӕ нӕ раппӕлдзысты. Хъӕутӕ нӕ, фӕлӕ кӕцыдӕр горӕттӕ дӕр ма, ӕвӕццӕгӕн. Раст зӕгъыс, фал нӕмӕ берӕ рӕстӕг ба стадион нӕ куста. Адтӕй. Конд ма имӕ хӕчанз ба имӕ сӕхе бахаттонцӕ, ма си ниввардтонцӕ нӕуӕг поле, нур ма сейчас кӕндзӕнцӕ бадӕн бунӕттӕ, удта ма ин уой ӕной ба ма си лескӕ кӕбӕл кӕндзӕнцӕ, уӕхӕн беговой дорожка кӕхун уидӕр исӕскӕндзӕнцӕ, удта ма Мама, вот хӕрзцыбырӕй нӕ рӕвдауӕндоны беседкӕтӕ нӕй, хъуаг ма сты. Кедӕр загътонцӕ, куд загътонцӕ уоми косгутотӕ, ма Хуцауи фӕндонӕй нӕуӕг анзмӕ уонӕн дӕр беседкитӕ конд гъӕуама ӕрцӕуонцӕ. Ома ног азы январы сӕм уыцы беседкӕтӕ На, январе нӕ уодзӕнцӕ, фал нӕуӕг анзи, нӕуӕг анз ку райдайа, нӕудӕсӕймаг анз еудӕй райдайджан. О, бынтон нӕ ныддӕргъвӕтин уыдзӕн уыцы аз, ууыл нӕ зӕрдӕ дарӕм. Хорз. Райони администраци зонунцӕ фарста ма Хуцауи фӕндонӕй гъӕуама фӕккӕсонцӕ ма ниффӕрунцӕ. Бузныг, Ибрагим, абон не студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Уӕ къухы бафтӕнт уон уӕ хорз хъуыддӕгтӕ, уӕ фӕндтӕ. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон не студийы уазӕг уыди Цыколайы администрацийы сӕргълӕууӕг Айдарты Ибрагим, ныхас кодтам хъӕуы уавӕрыл. Сымахӕн зӕгъын хӕрзизӕр, нӕ ног фембӕлдмӕ къуырийы фӕстӕ.